saeng-gouv jiu-baang, buangh nzengc nyungc-nyungc gan jienv Yesu mingh. Buatc meih gengh kouv mingh zoux Ziouv nyei gouv, maiv gunv jomc kouv, meih yaac hnamv Ziouv Tin-Hungh. Gan jiex jienv ziangh faaux zorng jiex ndoh yaac mingh, maiv gunv duih mbiungc jauv yaac ndongc haaix kouv, mingh haaix norm dorngx meih yaac hneiv nyei mingh. Buangh haaix nyungc sic meih yaac buangh hnyouv nyei tengx. Maiv gunv mienh daaih gorngv meih maaih benx, maiv gunv jiu-baang mienh maaih deix maaih orn, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh tipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv, dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gouv, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih. Maiv gunv mienh daaih gorngv meih maaih benx, maiv gunv jiu-baang mienh maaih deix maaih orn, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh tipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv, dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gouv, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc. Ih muonz aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz haiz longx hnyouv haic oc. Yie mbuo mienh zoqc deix nyei ih muonz maaih buo dauh hnangv, weic zuqc maaih i laanh maaih i dauh fin-saeng nor, maaih deix jauv ninh mbuo cuotv mingh zoux dinh norm gong, yaac lengc jeiv nyei nor, ndau wuov yaac fuqv fin-saeng nor se maiv nangc longx nor, gorngv cingx daaih mborqv nzaangc daaih gorngv m'nqorngv mun nor, se daaih yie mbuo daux gaux weic. Zorqv yie oc, fin-saeng aac, guei liemh fin-saeng aac, gorngv waac zipv deix mienh muoz fin-saeng. Oc, zorqv yie bun dauh dauh oc, yaac laengz zingh dauh dauh mienh muoz yiem Meiv Guoqv, yiem Taiv, yiem Janx-Zei, yiem Laauv nyei, ga'naaiv deic-bung yaac maaih, la'flaangx deic-bung Canada yaac maaih nyei liuz. Laengz zingh gau, ndau wuov maaih deix jiez sin nziouv nyei zuov jienv, maaih deix yaac yiem hmuangx nyei zuov jienv liuz, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun gengh orn duqv yie mbuo nyei hnyouv yaac camv haic yaac ndau wuov hnamv jienv dongh mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc nyei, mbuo aengx haih daaih taan bun yietc zungv ganh dauh orqc. Liuz weic mbuo lomh nzoih ceix lomh nzoih nyei sienx fim yiem hlo Tin-Hungh oc. Laengz zingh camv oc. Mbuo nyei muangx dienx taaih mienh za'gengh yiem ziex norm ziex norm guoqv camv haic orqc, ziex norm guoqv nyei hnangv gorngv nor za'gengh zipv mbuo. Za'gengh fin-saeng aac, gorngv waac zipv deix mienh muoz lengc jeiv nyei janx-zei mienh muoz fin-saeng. A'hneiv zorqv yie yietc zungv mienh muoz doic oc. A'hneiv ih muonz se haiz maiv nangc maaih njien-youh mv baac maaih i dauh, maaih dauh fin-saeng maaih gong mi'aqv, yaac bun fin-saeng die yaac maiv nangc sorng leiz, mv duqv bieqc daaih. Mv baac se maaih i buo laanh haiz ndoqc ndoqc deix nyei. Tov mbuo mienh muoz doic mbuo bieqc daaih camv deix oc, mbienx deix mbuo jorm deix oc. Fin-saeng gorngv naaic zeiz nyei, tov mienh muoz bun deix heuc qaqv ndau wuov, yie mbuo orqc, dingc diev nyei, bun deix fin-saeng ih muonz ninh dorh Ging-Sou orqc, ninh dorh Ging-Sou nor, tov mienh muoz bun heuc qaqv camv deix fin-saeng oc. Ih muonz fin-saeng nyei njaaux nyei jauv nor ninh gorngv taux wuov ziemh ngongh dorn orqc, ziemh ngongh dorn. Za'gengh buatc yie wuov loz Ging-Sou I^saa^laa^en zoux mv deix gong naaiv za'gengh yangh dorngc Tin-Hungh nyei jauv camv haic. Naaiv haiz fin-saeng gorngv, horpc zuqc oix zuqc njaaux norm hoc-dauh nyei, mv haih jiex duqv, mv haih jiex duqv weic zuqc wuov za'gengh maaih ziex dauh mienh haih yangh dorngc jauv la'haaix, mingh gan zuqc ngongh dorn la'haaix nyei, gan zuqc ziemh ngongh dorn la'haaix nor mbuo za'gengh oix zuqc mbungh hnyouv. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem nyei, mv baac ninh mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh nor, ninh mbuo haiz namx hnyouv nor zinh lorz ngongh dorn daaih mangc, lorz ngongh dorn daaih zaangc. Nziex dauh baav mienh muoz, dauh baav Giduc mienh ziouc hnangv hnangv nor yangh dorngc jauv la'haaix nor. Hnangv ga'lieh fin-saeng gorngv, mv haih guangc duqv norm hoc-dauh nor, mv haih guangc duqv norm hoc-dauh se yie buatc buatc longc jienv lorqc fin-saeng oc. Buatc za'gengh ziemh ngongh dorn norm hoc-dauh za'gengh longc jienv nyei. Tov fin-saeng tipv deix gorngv deix ndaangc liuz, dangh maaih fin-saeng maanc njaaux maah, gorngv taux norm hoc-dauh gorngv longc jienv mbu'ziex fin-saeng. O, liuz nduov gorngv taux naaiv se yie jangx taux I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo zoux nouh yiem I^yipv Deic-Bung lauh gau 400 hnyangx oc. Liuz naaic bun mbuo ih zanc nyei hnyangx-jeiv naaiv deix biei biaa doic mienh lorqc. Ninh mbuo ganh ninh mbuo maiv zeiz zaangc zienh nduov baamh mienh zoux daaih nyei mangc duqv buatc nyei zienh gauh camv. Mv baac naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung zuqc zoux nouh zuqc gunv jienv nor, ninh mbuo haaix zanc yaac buatc I^yipv Deic-Bung mienh maaih ziex nyungc zienh nyei. Liuz yaac jangx taux mbuo Iu-Mienh naaic, zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv mbuo ziangh haaix norm ziangh hoc mbuo lorz mienv daaih zaangc jienv. Liuz mbuo maiv zeiz baaix ngongh, maiv zeiz zaangc mba'hnoi hnangv ganh deix zaangc nduov ndiangx-fangx fai mienv se maaih mienh zaangc nyei, mv baac ga'zoqc mienh mbuo camv naaiv ga'camv zaangc mbuo nyei wuov domh dorngh mienv, mbuo nyei ong-taaix deix jauv. Liuz ih zanc mbuo jangx taux naaiv I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo yiem deic-bung, yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih, mbuo ganh buatc ziex dorh Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo ganh nyei nza'hmien, ninh mbuo ganh duqv buatc jienv Tin-Hungh njoux ziex kang yiem naaic cuotv daaih. Mv baac yietv taux aqc nyei dorngx nor, ninh mbuo ngopv. Naaiv kang aeqv, ninh mbuo taux naaic Sinaai Mbong ga'hlen naaic daaih, Tin-Hungh aeqv, mbuox Mose faaux wuov jiex mbong mingh, wuov jiex mbong-ningv mingh, 40 hnoi 40 muonz. Naaic nanv daaih lauh nyei lorqc, yietc hlaax lengh naaic daaih sekv-sekv nyei liuz. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh goux jienv Mose nyei, Tin-Hungh caux jienv Mose zungv caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic duqv nitv fatv gorx Tin-Hungh. Ging-Sou mv gorngv muonc lorqc, mv baac mbuo hnamv daaih ninh yiem gu'nguaaic duqv ziex, duqv hoqc ziex nyungc Tin-Hungh oix bun ninh hiuv duqv nyei jauv, tengx ninh maaih qaqv dorh I^saa^laa^en Mienh ziex nyungc aqv. Liuz ninh mbuo yiem ga'ndiev deix aqv, ninh mbuo zuov mv duqv. Liuz ninh mbuo haiz maaih wuov nyungc, maaih wuov nyungc, haiz maiv mangc maiv buatc ninh mbuo nyei zienh mi'aqv. Hnangv mbuo loz-hnoi nyei ziangh hoc, zaangc mienv nyei ziangh hoc, mbuo yaac zaangc mbuo nyei ong-taaix naaiv mbuo, ninh mbuo dorh domh dorngh mienv daaih laangc jienv ndau. Mv zeiz zanc-zanc daaih laangc jienv lorqc, mv baac yietv zoux mienv nyei ziangh hoc daaih laangc jienv aqv. Mbuo buatc nyei, mbuo mangc duqv buatc. Nor ninh mbuo oix hnangv nor, ninh mbuo za'naaic Ging-Sou maiv gorngv aapv, mv baac yie funx nor aapv nyei. Ninh mbuo aapv Aalon dorh ninh mbuo zoux dauh zienh bun ninh mbuo. Aalon, mbuo maiv gorngv taux naaiv, mv baac Ging-Sou gorngv taux ndau wuov, Mose nqa'haav naaic ninh zoux haaix nyungc, ninh gorngv, Meih hiuv duqv nyei deix mienh ndongc naaiv nyauv. Ninh mbuo mbuox yie, ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei yietc zungv normh hiuin lo haaix, jiem lo haaix, haaix nyungc daaih bun nzoih ninh. Liuz ninh za'gengh naaic dox njiec wuov deix nzauc mingh cuotv ngongh dorn daaih nor, ninh hnangv nor ndongc naaic siepv. Liuz naaiv se benx ndau wuov Aalon jaiv sin deix nyei dorngx. Hnangv naaiv mbuo dangh mbuo buatc aqv, gorngv taux gorngv zoux haaix nyungc aeqv, ninh mbuo zoux mv duqv. Ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh naaiv, za'gengh mangc piex haic Tin-Hungh. Ninh mbuo mv funx Tin-Hungh dongh dorh ninh mbuo cuotv wuov dauh naaiv. Tengx mbuo jangx taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo oix zuqc za'gengh guangc nzengc mienh nyei jauv orqc. Gorngv mbuo naaiv. Naaiv naaiv za'gengh benx houv dauh oc. Fin-saeng gorngv jiez gorn gorngv dien hnangv oc. Dangh za'gengh fin-saeng maaih PowerPoint nyei, maaih nzaangc, maaih Ging-Sou dorh nyei oc. Hnangv nor tov mienh muoz oc, tov mienh muoz chia sẻ bun taux mbuo nyei mienh muoz doic oc. Ndau wuov dongh ninh mbuo horpc zuqc hoqc hiuv taux norm houv dauh nyei, ninh mbuo oix zaangc dongh ndau wuov ninh mbuo mangc buatc nyei, mangc mv buatc ninh mbuo haiz namx hnyouv nyei jauv la'haaix oc. Naaiv se ndau wuov, fin-saeng mbenc jienv dangh ninh njaaux norm houv dauh oc. Fin-saeng aac, za'gengh fin-saeng aac, tov fin-saeng mangc jienv mienh phone mbuo gorngv waac zipv deix mienh muoz. Dangh fin-saeng caux yie, yie mbuo oix zuqc zipv deix mienh muoz. Ih muonz aav laanh nyei mbuo ganh zipv deix mienh muoz aqv. Naaiv ninh buatc maaih camv dauh nyei oc, camv dauh nyei oc. Ndau wuov maaih naaiv, douz haiz zipv douz dauh ndau wuov, dorc Nadine oc, dorc Nadine Sae'deix hnangv daaih yiem Faa^laang^setv naaiv fai, yie naaiv, aengx caux dauh Kaeqv Meix oc, aengx caux dauh dangh, yiem ga'naaiv dangh Nguyen Zaamv, dangh Nguyen Zaamv nor yie naaiv, caux dauh Nuv Caa Ndaa, Aalun Ci Di oc, yie wuov jiex Maiv Janv, yie wuov jiex ndau wuov Ninh Khom wuov, haiz longc Ziouv. Caux dauh Longh Gau yie naaiv oc, aengx caux dauh Longh Gau yie naaiv, buatc maaih camv dauh nyei oc, camv dauh nyei hei zipv oc, aengx caux dauh ndau wuov Ciqv Ngoc Yien, mv bei deix la'jienv-zei. Fin-saeng haaix dangh ndau wuov jienv-zei mienh muoz nyei nzaangc nor, mbuox tov fin-saeng ganh doqc lorqc. Yie doqc deix ndau wuov, yie mbuo Janx-Taiv nyei ndaangc, nzengc-nzengc nor mbuo mv bung gauh camv lorqc, gauh camv. Hei zipv oc, ndau wuov Jangx Bun Nuv ninh gorngv tov Tin-Hungh tipv qaqv yaac tov Tin-Hungh bun cong-mengh mbuo yietc zungv nor, laengz zingh oc, ninh bun duqv hnyouv camv nyei Jangx Bun Nuv oc. Dongh Tin-Hungh tengx meih nyei dorn longx duqv nzuonx taux biauv haic, longx hnyouv haic. Aengx caux dauh dorc Liuz Lakv oc, ninh gorngv zorqv yie buo dauh fin-saeng oc, tov dorh, tov Tin-Hungh ceix fuqv meih, hiuv duqv gorngv meih baengc kouv nyei mv baac buatc meih hnamv Tin-Hungh nyei, laengz zingh. Aengx caux dauh Pitv Caa Yaa Porn Saeqv Fungv oc, hei zipv bun dauh naaiv hmien qaqv daaih. Dangh yie aengx doqc mingh nor, ndau wuov bun ndau wuov za'fin fin-saeng, za'fin fin-saeng buatc deix haaix dauh fai? Camv nyei lorqc, saeng aac, daaih hnangv daaih mbuo mv oix yaac maiv oix piatv haaix dauh mv baac daaih nzuqc zunv zipv hnangv, saeng aac. Nzuqc zunv zipv hnangv yietc zungv dongh wuov yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz, Taiv Guoqv nyei mienh muoz, Laauh Guoqv nyei mienh muoz, Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz yietc zungv dongh maaih hnyouv daaih mangc, daaih bieqc yiem wuov Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, a'hneiv zipv mbuo yietc zungv dauh dauh oc. Mv doqc mbuo nyei mv baac a'hneiv zipv meih mbuo yietc zungv dauh dauh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Fin-saeng mv buatc yietc dauh nyei mbuox fai? Doqc dauh baav mbuox maah, doqc dauh baav nyei mv baac yie mv doqc loh, nzuqc zunv haaix loh, saeng aac. Maaih deix dangh mbuo doqc yaac mv cuotv mbuox, yaac nzauh heix ndortv hnyouv nyei wuov. Doqc yaac mv zuqc mbuox nyei wuov. Se gorngv naaic zeiz lorqc, mbuo za'gengh haih doqc mv nzengc, doqc haih nzengc, mbuo za'gengh maaih camv haic, camv nyei. Naaiv zungv aav lamh taux 100 dauh mienh naaiv, doqc mv nzengc mbuo mbuox oc, mv baac doqc dauh baav. Maaih deix ninh mbuo nyei mbuox laaic, maaih deix ninh mbuo nyei mbuox laaic heuc nzueic gau, mbuo ganh mbuo gorngv yaac mv junh zaic, zorqv ninh mbuo nyei mbuox gorngv mv nzueic nyei wuov. Naaiv hiuv duqv fin-saeng gorngv yie lorqc, fin-saeng gorngv yie. Yie ganh yaac fih hnangv nyei lorqc. Ninh mbuo koi ninh nyei mbuox laaic, ninh nyei mbuox yiem Facebook laaic, ninh nyei mbuox laaic nzueic gau. Maaih deix laaix mbuo zungv gorngv laaic gorngv daaih mv junh, gorngv daaih mv zuqc ninh mbuo nyei mbuox laaic. Yie hnamv gorngv mbuo daaih mv zuqc gorngv mbuox, mbuo nzuqc zunv hnangv daaih gauh yaauc nyei wuov. Yie duqv fin-saeng gorngv yie laaix, yie doqc, yie oix doqc mbuo Janx-Zei mienh nyei mbuox nyei, mv baac baav doqc maiv cuotv. Za'gengh ninh mbuo longc Janx-Zei nyei nzaangc, wuov lungh nor, yie nzaangc mv baac benx Janx-Zei nyei qiex la'haaix nor, zoux nor doqc haih ziangx doqc dorngc nor tov zuiz camv oc. Zanc daaih naaiv ziouc bun ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh orqc, ninh nyei dorn dongh wuov hnoi mbuo daux gaux weic wuov, youz jiex bieqc wuic liuz butv norm baengc wuov, butv mun nyei baengc wuov, ih zanc nzuonx deix biauv longx nor oc. Se laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic se zuqc zunv hnangv fin-saeng gorngv zuqc zunv haiz zipv yietc zungv mienh muoz oc, yietc zungv mienh muoz bieqc daaih taux naaiv daaih. Hnangv gorngv mbuo mborqv nzaangc daaih fai fiev nzaangc daaih bun hiuv daaih ninh mbuo buatc nyei lorqc. Nzunc baav naaiv se mv haih duqv doqc nzengc hnangv. Yie mbuo doqc nzengc mv baac mv haih duqv doqc cuotv yie naaiv dienx taaih bun gorngv taux haaix dauh fiev haaix nyungc daaih hnangv. Zien-zien yie mbuo buatc nzengc oc, yie mbuo buatc nzengc, laengz zingh, laengz zingh camv. Hnangv naaiv dangh mbuo oix jiez gorn nor mbuo daux gaux weic deix fin-saeng aqv. Dangh tov ndau wuov za'gengh fin-saeng daux gaux weic deix ndau wuov maaih yaac fuqv fin-saeng orqc, haiz gorngv ninh mv duqv daaih ih muonz naaiv nor, ninh gorngv haiz gorngv m'nqorngv mun ninh fiev nzengc nzaangc daaih mv duqv benx haaix nyungc benx, gorngv m'nqorngv mun dongh tov fin-saeng daux gaux weic deix ndau wuov yaac fuqv fin-saeng. Liuz naaiv maaih dauh fin-saeng ndau wuov maaih dauh muoc naaiv heuc Naix Yienx, Naix Yienx. Zien-zien nor ninh yiem benx ndau wuov Laauh Guoqv mienh muoz mv baac ninh daaih taux naaiv Janx-Taiv deic daaih, ninh caux yie mbuo Janx-Taiv deic nyei ndau wuov mienh dorng jaa. Ninh yiem naaiv Lamh Baangv orqc, Lamh Baangv nor ninh gorngv ninh nyei dorn benx Janx-Baeng. Yie mbuo Taiv deic mv deix i ziex camv naaiv, ndau wuov, ninh mbuo zuqc zorqv siqv, zorqv, ndau wuov zorqv nzaangc daaih, haaix dauh zorqv duqv siqv nor zuqc zoux baeng, zorqv duqv jieqv nor se mv zuqc zoux baeng nyei aqv. Naaiv deix i ziex hnoi naaiv ninh mbuo zorqv m'deix ga'naaiv. Yie mbuo gorngv ginv Janx-Baeng nor, ginv Janx-Baeng. Ninh naaiv ninh nyei dorn se benx Janx-Baeng, zorqv duqv siqv zoux Janx-Baeng nor se zuqc mingh hoqc Janx-Baeng. Ninh nor se siang naaiv mv gaengh mienh dorngx yiem, zuqc mingh mingh nzuonx nzuonx, mingh mingh nzuonx nzuonx nyei. Nor go nyei nor niouv cie mingh niouv cie daaih nor haiz ninh maa haiz mv benx yiem, korv-lienh haic ninh dorn. Yaac wuov hnoi, hnoi fai laih, hnoi hmuangx, ninh dorn nzuonx duqv hmuangx haic nor gorngv domh jauv buatc deix ndau wuov orqv nyei sic, buatc deix orqv, mv zeiz zien nyei sic, benx orqv nyei sic. Hnangv gorngv buatc norm ndau wuov haiz ninh gorngv nor, haaix jangx gorngv buatc maaih mienh camv nyei cing dingh cie wuov, ninh caux jienv dingh, dingh liuz njormh jiez sin daaih mv buatc mienh nyei cie, buatc ninh ganh cie hnangv nyei. Haiz naaiv benx haaix jangx benx orqv nyei jauv, orqv zuqc ninh dorn ninh zoux bun ninh maa mv kuh yiem naaiv, ninh heuc mingh gorngv waac daaih heuc mbuo deix daux gaux weic nor, dangh tov fin-saeng daux gaux weic oc. Fin-saeng maaih deix haaix dauh daux gaux weic fai? Maaih dauh gorx fai ninh nyei mbuox heuc wuov Jiem Li, Jiem Li fai? Jiem Li oc, Jiem Li naaic ndau wuov, yie heuc Jiem Li, ninh fin-saeng hiuv duqv ninh nyei lorqc, fin-saeng hiuv duqv ninh nyei. Ninh yiem ndau wuov yaac fuqv fin-saeng mbuo jiu-baang wuov deix. Jiem Li naaiv gorngv daux gaux weic ninh oc, daux gaux weic ninh, ninh mv nangc maaih baengh orn. Yaac ninh jaaiv mun fin-saeng, ninh jaaiv mun. Jaaiv mun. Jiem Li fai Jiem Fin oc, zanc mbuo daux gaux weic. Daaih dongh Jiem Fin aqv, daaih dongh dauh Jiem Fin ninh benx leiz-leiz mienh, Li naaic benx leiz-leiz mienh naaic. Jiem Fin oc. Nor se bun norm ziangh hoc tov fin-saeng tengx daux gaux liuz nor, tov mbuo bun ziangh hoc ndau wuov yaac fuqv fin-saeng. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo yietc norm leiz-baaix nyei mbu'ndongx qangx jiex daaih. Ziouv dorh jienv bun yie mbuo, yie mbuo maaih lengc jeiv nyei qangx bun yie mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun yie mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou, yaac juangc jienv dongh wuov orn hnyouv doic yiem naaiv yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv ga'dorh jienv bun yie mbuo ih muonz dongh norm qangx naaiv yie mbuo lengc jeiv ndaangc yie mbuo hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc yie mbuo juangc jienv daux gaux. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv dongh ih muonz wuov yaac fuqv saeng die. Ninh yaac dongh wuov maaih baengc daaih nyauv jienv ninh, beiv butv m'nqorngv mun, ga'sie mun. Ninh yaac mv haih duqv bieqc daaih caux jienv mbuo yiem naaiv dienx taaih njaaux Ging-Sou, hoqc Ging-Sou lo haaix. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv nor zorc longx bun saeng die dongh ninh m'nqorngv mun, ga'sie mun nyei baengc. Dongh wuov Ziouv tengx jienv nor bun ninh nyanc ndie haih tengx ninh sin zaangc henv daaih maaih qaqv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tipv qaqv tengx ninh. Ziouv aengx tengx jienv dongh ih zanc domh dauh naaiv wuov, naaiv yienx zoux ih zanc ninh nyei dorn heuc wuov En, baac jiez gorn dongh meih zoux baeng nyei dorngx mv baac yaac nzuonx taux ndaamv-jauv, nzuonx gaengh taux biauv nyei ziangh hoc oix buatc janx dingh cie yiem biauv, baac ninh oix mingh dingh hitv kuonx bueix njormh. Mv baac yaac nyie daaih fai mv nyie nyei ziangh hoc, ziangh naaic buatc dongh wuov, buatc yietc zungv buatc cie fai benx dongh wuov, hnangv wuov yietc zungv benx zouv-gemh nyungc-nyungc deix. Ziouv aac, ih zanc hiuv duqv gorngv dongh ninh deix nziex ninh sin zaangc maaih baengc, fai maaih deix ninh mingh zoux baeng nyei ziangh hoc, maaih deix ninh gamh nziex nyei jauv, maaih ziex nyungc daaih haeqv ninh, zoux bun ninh hnamv tong, hnamv mengh baeqc, nyauv zuqc ninh nqorngv-famv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv dongh ninh bieqc hnyouv dorngc, hnyouv hnamv dorngc, maaih deix Saadaan dongh bangc nyungc qangx daaih hoic ninh. Ih zanc dengv dongh Naa^saa^letv Mungv Ziouv Yesu Giduc nyei domh qaqv hatc maaz tengx zuqc cuotv Saadaan maaih ziex nyungc nyauv ninh sin zaangc, fai maaih baengc hoic ninh. Ziouv yaac tengx jienv nor bun ninh nyanc ndie haih tengx duqv ninh sin zaangc nyei baengc, bun ninh ndongc henv daaih maaih qaqv. Ziouv aac, tov Ziouv aengx tengx jienv dauh wuov jiem-fin gorx dongh ninh benx butv jaaix mun nyei baengc, ninh sin zaangc kuh yiem mv wangc siang, mv maaih baengh orn. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv nor zorc longx bun ninh sin zaangc nyei baengc, benx butv jaaix mun nyei baengc, bun ninh longx daaih maaih qaqv. Ziouv yaac tipv qaqv tipv bun ninh sin zaangc wangc siang, bun ninh ndorm sin nziouv hmuangx maaih baengh orn. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Meih mbuo lengc jeiv nyei qangx daaih mbuo juangc jienv yiem naaiv oix hoqc Ging-Sou yaac tov Ziouv ganh bun Singx Lingh dorh bun liemh saeng die, ih muonz njaaux Ging-Sou yie mbuo, ih muonz yaac gorngv taux dongh wuov jiem-hungh dorn nyei miuc-fangx. Ziouv tengx jienv bun yie mbuo yietc zungv hoqc nyei mienh, muangx nyei mienh, bun mbuo haih bieqc hnyouv haih mengh baeqc dorh Ziouv nyei waac daaih longc. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, norm ziangh hoc mbuo fungx ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo. Laengz zingh haic Ziouv nyei en, dorh zieqc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng daux gaux weic ziex dauh orqc, wuov. Ninh nor bun norm ziangh hoc wuov bun fin-saeng oc, fin-saeng bun fin-saeng daux Ging-Sou. O, laengz zingh oc. O, laengz zingh wuov Tin-Hungh lorqc tengx mbuo duqv buangh aengx hoqc taux. Mbuo yaac maaih dorngx ngopv I^saa^laa^en Mienh nyei. Liuz mv baac ninh mbuo, mbuo jangx taux ninh mbuo yaac maaih ziex dorh za'gengh kouv haic. Ninh mbuo dorngc nyei dorngx se da'naaiv naaiv lorqc. Ninh mbuo dorngc se maiv gunv ninh mbuo nyei jauv ndongc haaix nyei kouv ndongc haaix aqc, mv baac Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem nyei. Tin-Hungh dorh jienv Mose caux Aalon dorh ninh mbuo za'gengh nor horpc zuqc haaix zanc kouv gengh dimv duqv ninh mbuo tov Tin-Hungh. Ninh mbuo mbuox Mose lorz Tin-Hungh dorh ninh mbuo, tengx ninh mbuo, mbuox Aalon tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo duqv aqv. Mv baac ninh mbuo mv zuqc dorh maiv sienx nyei hnyouv, maiv sienx nyei eix daaih doix-dekc Tin-Hungh, zoux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac orqc. Naaiv za'gengh bun ninh mbuo yaac, ninh mbuo nor piatv mingh lorqc qangx, ninh mbuo maiv duqv hoqc aqv. Ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo ganh buangh jienv daaih. Mv baac Ging-Sou fiev jienv naaiv ziex kangx ziex kangx nyei weic njaaux mbuo, donv mbuo orqc. Naaiv se gauh camv naaiv zaang Ging-Sou nor yiem naaiv Cuotv I^yipv 32 zaang da'yietv mingh taux 28 yiemc. Mv baac mbuo mv zeiz doqc yiemc yiemc, maaih deix ndaauv nyei mbuo doqc mv hingh nor, maaih deix mbuo fiev jienv mv baac mbuo mv doqc. Liuz dorh zuqc haaix dauh mienh muoz oix hiuv duqv muonc nor, tov doqc naaiv Cuotv I^yipv 32 zaang naaiv zaang nor, duqv bieqc hnyouv longx oc. Naaiv yie ih zanc naaiv mbuo jangx taux wuov za'gengh nor, tov zuiz camv naaiv horpc zuqc jiex mi'aqv. Mv baac yie aengx jangx taux naaiv za'gengh jienv nyei bun mbuo Iu-Mienh weic zuqc mbuo zaangc mienv daaih ziex, ziex doic nyei, mbuo sienx Tin-Hungh daaih. Maaih deix gox, mienh gox nyei mv baac sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo za'gengh guangc nzengc mi'aqv. Mv baac maaih deix nor sienx Tin-Hungh daaih yaac guangc maiv nzengc mienv. Maaih deix se maiv bungx nzengc hnyouv Tin-Hungh nor, zanc-zanc corc aengx gamh nziex mienv, aengx da'nqaang mingh zoux mienv nyei jauv. Naaiv ninh mbuo buatc deix ninh mbuo hnangv nor, mbuo doqc mangc gaax orqc. Yiemc Ging-Sou naaiv, da'yietv yiemc ninh gorngv, Baeqc fingx buatc Mose yiem wuov mbong lauh haic, maiv njiec. Ninh mbuo ziouc gapv zunv gorngv mbuox Aalon, Daaih maah! Zeix dauh zienh nyei fangx yienx yie mbuo nyei jauv, yienx yie mbuo nyei jauv maah! Dorh yie mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung wuov dauh Mose ong, yie mbuo maiv hiuv duqv ninh jiex haaix mi'aqv. Mbuo hiuv duqv nyei, ndau wuov dongh I^saa^laa^en Mienh cuotv naaiv I^yipv Deic-Bung daaih, Mose yietc kang, Tin-Hungh dorh Mose, Mose aengx dorh jienv I^saa^laa^en Mienh yietc kang jiex yietc kang nyei. Mv baac taux naaiv daaih, ninh mbuo taux naaic Sinaai Mbong ga'hlen daaih aeqv, Tin-Hungh aeqv, mbuox Mose faaux wuov jiex domh mbong mingh zipv ninh nyei lingc, zipv wuov deix 10 diuh lingc wuov. Se gorngv mbuo buatc norm fangx nor, Ging-Sou yaac gorngv nyei, Mose faaux norm mbong naaic yaac hlang. Mbuo hnamv daaih nduov wuov mouc yaac maaih, mbuonx yaac maaih, mv baac gauh camv jiex nor benx maaih douz-sioux, maaih mba'lingc njungx njapc nyei naaiv za'gengh gamh nziex haic weic zuqc Tin-Hungh nyei nza'hmien hnangv naaic nor. Liuz nor, Mose faaux mingh naaic duqv 40 hnoi naaic za'gengh lauh nyei yietc hlaax lengh. Naaiv ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv maaih sienx fim orqc. Ninh mbuo hnamv daaih jaiv sin yaac zeiz nyei lorqc. Weic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh naaic ninh mv bungx guangc haaix dauh, ninh laengz nyei waac ninh mv bungx ndortv. Mv baac ninh mbuo gorngv mv buatc Mose mi'aqv, mv hiuv duqv ninh jiex haaix mi'aqv. Naaiv ninh mbuo mbuox Aalon hnangv nor zoux. Ninh mbuo se benx I^saa^laa^en Mienh, benx hnyouv ngaengc nyei mienh, benx hnyouv mbungh mbienv nyei mienh. Mbuo jangx duqv ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, Mose dorh jienv ninh mbuo yietc ziex kang ziex kang nyei. Da'yietv ninh mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei wuov deix 10 nyungc nduov zeqc naanc daaih horpc I^yipv Mienh. Liuz yiem naaic jiex mingh ninh mbuo biaux cuotv I^yipv Deic-Bung, daauh kang ninh mbuo jiex wuov koiv-siqv wuov, mangc jienv wuov ndaangc mv maaih jauv mi'aqv, taux koiv mi'aqv, nqa'haav yaac I^yipv baeng zunc jienv ninh mbuo daaih daix ninh mbuo. Ninh mbuo za'gengh mv maaih dorngx kaux aqv. Hnangv haaix nor, Tin-Hungh dongh ninh mbuo kaux ndaauh kaux nyei dorngx, Tin-Hungh daaih njoux ninh mbuo. Tin-Hungh bun Mose dorh ninh mbuo, Tin-Hungh bun Mose maaih qaqv maaih lingc bun wuom nqoi daaih. Liuz ninh mbuo duqv yangh jauv-nqaai jiex naaiv za'gengh dongh wuov mbuoqc horngh haic nyei jauv. Aengx jiex daaih mbuo yaac gorngv nzengc lorqc, mv baac ninh mbuo buatc liuz naaiv deix jauv, mbuo a'louc yaac mbuo haih daaih ngopv mbuo ganh, ngopv mv zeiz ngopv mbuo ganh lorqc, mbuo ngopv mienh, ngopv deix I^saa^laa^en Mienh liuz aeqv, jangx taux mbuo ganh. Mbuo louc gorngv, se gorngv mbuo ganh nyei m'zing duqv buatc ndongc naaic nor, mbuo maiv lungh hluotv naaiv lorqc, mbuo sienx wuonv aqv. Mbuo haih hnangv naaic gorngv duqv nyei, mv baac mbuo yaac oix zuqc faix fim. Mbuo maaih ziex dauh dongh wuov njien-youh nyei ziangh hoc, kuh yiem nyei ziangh hoc nor, mbuo hungh hec nyei sienx Tin-Hungh. Mv baac dongh mbuo aqc nyei ziangh hoc nor, mbuo za'gengh zuqc longc nzengc hnyouv bangc Tin-Hungh, mbuo se daaih mv dorngc Tin-Hungh hnangv. Liuz naaiv deix I^saa^laa^en Mienh naaic maiv sienx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo maiv sienx gorngv Tin-Hungh haih goux ninh mbuo. Mbuo maiv sienx Tin-Hungh bun Mose faaux wuov jiex mingh, Mose corc yiem nqa'haav aengx daaih dorh ninh mbuo. Ninh mbuo mv hnangv nor hnamv. Ninh mbuo ngaengc jienv Tin-Hungh yiem. Ninh mbuo maiv gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo maiv taaih Tin-Hungh. Gauh jienv jiex se dongh naaiv aqv. Se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei nor, mbuo ndongc haaix zungv oix muangx Tin-Hungh nyei waac, oix taaih Tin-Hungh, oix ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux. Zeiz nyei, mbuo maiv maaih haaix dauh dunh yunh. Yie yaac maaih ziangh hoc zoux dorngc, aengx meih yaac maaih ziangh hoc zoux dorngc. Mv baac jiex liuz naaic nor, mbuo horpc zuqc, ndongc haaix mbuo horpc zuqc maaih hnyouv jangx jienv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo gamh nziex ninh. Mbuo gamh nziex Tin-Hungh se mv zeiz hnangv gamh nziex ndau wuov janx-zaqc fai gamh nziex nda'maauh fai gamh nziex naang, mv zeiz hnangv naaic. Maaih deix gamh nziex gau wuov dunh dorn gaeng, mv zeiz hnangv nor gamh nziex. Mv baac mbuo gamh nziex Tin-Hungh daaih, mbuo gamh nziex gorngv, O Tin-Hungh aac, yie oix zoux horpc meih oc. Gorngv mv zoux horpc meih nor, meih dongh haih dingc yie nyei zuiz wuov dauh, yaac haih dongh ceix fuqv bun yie wuov dauh. Naaiv mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei eix hnangv nor. Wuov nzunc hnoi nor, mbuo ziouc, se gorngv mbuo maaih nyungc hnyouv gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo ziouc maaih hnyouv taaih Tin-Hungh aqv. Gorngv mbuo maaih hnyouv taaih Tin-Hungh, mbuo zungv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zungv oix zoux dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei jauv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem zuangx mienh nyei nza'hmien daaih, bun mienh haih taaih mbuo nyei Tin-Hungh nyei orqc. Liuz, Tin-Hungh ganh gorngv, yiem naaiv Cuotv I^yipv 20 zaang wuov da'yietv taux da'hmz yiemc naaiv ninh gorngv deix jauv oc. Ninh gorngv, Tin-Hungh ganh gorngv, Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv wuov dauh. Mbuo hnamv daaih se za'gengh duqv 10 diuh lingc duqv mv deix nor, ninh mv deix 10 diuh lingc nqa'haav diqv dien naaic deix I^saa^laa^en Mienh dorngc Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac mbuo haaix dauh naaic jaiv sin gaux nyei fai? Mbuo gorngv ninh mbuo mv gaengh duqv haiz deix waac fai? Ninh mbuo mv gaengh hiuv fai? Mv haih lorqc. Zoux haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo zungv buatc nzengc ziex nyungc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mbuo mi'aqv. Tin-Hungh njoux ninh mbuo yiem Faalo Hungh nyei buoz-ndiev cuotv daaih aqv. Naaiv ninh mbuo za'gengh horpc zuqc zieqv duqv gorngv Tin-Hungh, ninh mbuo nyei zien Tin-Hungh dongh njoux ninh mbuo, tengx ninh mbuo dongh naaic dauh Tin-Hungh mi'aqv. Yaac mv daan naaic, se gorngv ninh mbuo mv gaengh duqv haiz ndaangc fai nor, ninh mbuo mv haih zoux horpc Tin-Hungh fai? Fih hnangv nyei Mose ni, Mose Tin-Hungh heuc ninh daaih zeiz nyei lorqc, mv baac ninh sienx Tin-Hungh nyei waac, ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ninh zoux horpc Tin-Hungh nyei. Weic zuqc nduov wuov aav deix dangh ninh njiec daaih mbuo doqc taux nyei, weic zuqc wuov Mose njiec daaih ninh naaic gaax Aalon, meih zoux haaix nyungc bun naaiv deix mienh, dorh naaiv deix mienh zoux dorngc Tin-Hungh ndongc naaic ndoh, zoux dorngc Tin-Hungh ndongc naaic hlo? Ninh Mose hnangv nor naaic, weic zuqc ninh hnangv nor naaic nor, Aalon zungv hiuv duqv nyei. Aalon zungv maiv haih dorh ninh mbuo zoux horpc hnangv. Se gorngv Aalon hiuv duqv wuov nyungc, zuangx I^saa^laa^en maiv zeiz dauh dauh hiuv, mv baac maaih camv nyei zungv hiuv duqv aqv. Hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se dongh ninh mbuo nyei Tin-Hungh, dongh wuov dorh ninh mbuo, njoux ninh mbuo yiem Faalo Hungh nyei buoz-ndiev cuotv daaih, dorh ninh mbuo cuotv I^yipv wuov dauh. Dongh Tin-Hungh hatc nyei joux waac dongh naaiv, ninh gorngv, cuotv liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh gorngv naaiv, ninh gorngv, cuotv liuz yie lorqc, ninh gorngv, maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Cuotv liuz mbuo nyei Tin-Hungh, maiv dungx zaangc ganh dauh zienh aqv. Weic zuqc maiv maaih ganh dauh Tin-Hungh, nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Zien nyei Ziouv, zien njoux mienh tengx mienh nyei Ziouv maaih nduqc dauh hnangv. Hnangv naaiv Tin-Hungh ganh gorngv mbuox jienv I^saa^laa^en Mienh nyei naaic, cuotv liuz Tin-Hungh, ninh mbuo nyei Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Liuz ninh aengx gorngv jienv, maiv gunv yiem gu'nguaaic lungh nyei miuc-fangx fai, gu'nguaaic lungh mv maaih miuc-fangx lorqc, mv baac yiem gu'nguaaic lungh nyei zienh fai, yiem ga'ndiev ndau nyei miuc-fangx fai, yiem ga'ndiev, yiem koiv, yiem ndau-ndiev fai, haaix ndau yaac baac, maiv dungx gueic njiec baaix naaic deix zienh, maiv dungx zoux naaic deix zienh daaih baaix. Ninh gorngv, ninh mbuo, Tin-Hungh heuc ninh mbuo maiv dungx zoux yietc nyungc zienh, maiv gunv longc nie nanv miuc-fangx fai, longc nduov jiem zoux ngongh dorn fai, longc ndiangx hngaqv cuotv daaih zoux nduov ganh nyungc zienh fai, ganh nyungc mienv fai, longc zeiv waac daaih benx mbuo nyei hnangv mbuo nyei ong-taaix nor fai. Deix yietc zungv aqv, Ging-Sou gorngv heuc, Tin-Hungh heuc ninh mbuo maiv dungx zoux haaix nyungc, maiv dungx longc ninh mbuo nyei buoz zoux haaix nyungc zienh daaih zaangc. Naaiv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv jienv mengh mengh nyei. Mv baac ninh mbuo hnyouv ngaengc, ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en tengx ninh mbuo mi'aqv. Ninh mbuo jangx taux ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung zoux nouh ndongc haaix kouv. Mv baac ninh mbuo laengz diev, ninh mbuo laengz siouc kouv. Yiem wuov ziangh hoc ninh mbuo diev mv duqv, ninh mbuo heuc, ninh mbuo nyiemv tov Tin-Hungh. Tin-Hungh bungx nqoi ninh mbuo daaih aqv, ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Dongh naaiv deix aqv, wuov, ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh hatc ninh mbuo nyei waac, ninh mbuo ganh longc ninh mbuo nyei buoz jiez gorn zoux naaic deix, zoux naaic dauh ngongh dorn, yaac wuov zoux daaih yaac gueic njiec baaix yietc zungv doix-dekc nzengc Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo zoux nyei sic hnangv gaax zorqv Tin-Hungh caaiv njiec ninh mbuo nyei ga'ndiev zaux mi'aqv nor. Naaiv za'gengh dorngc Tin-Hungh ndo haic. Wuov, yiem da'nyeic caux da'faam wuov yiemc ninh gorngv, Aalon mbuox ninh mbuo, Zorqv meih mbuo nyei auv, meih mbuo nyei dorn, meih mbuo nyei sieqv dangh nyei jiem m'normh hiun daaih bun yie. Zuangx mienh ziouc zorqv ninh mbuo nyei m'normh hiun dorh daaih bun Aalon. Naaiv se hnangv deix norm fangx nor liuz, maaih Naamh Hun, maaih mbu'ndoqc nzaeng, I^saa^laa^en Mienh yaac ganh norm ganh kang Ging-Sou ninh gorngv maaih mbu'zorng hun nyei dangh, zoux mbu'zorng kuotv dangh mbu'zorng naaiv orqc. Liuz ninh mbuo maaih nyei jiem nyaanh haaix nyungc yaac baac lorqc, ninh mbuo nyei jiem ninh mbuo za'naaic zorqv daaih aqv, zorqv daaih bun Aalon, hnangv nor ei jienv Aalon nyei waac zoux aqv. Liuz yie gorngv naaiv za'gengh maiv horpc yietc deix. Nduov wuov, ninh mbuo horpc zuqc ei Tin-Hungh nyei eix lengc jeiv nyei Aalon. Ninh, Tin-Hungh yiem gorn paaiv ninh tengx jienv Mose zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Paaiv Mose tengx ninh douc waac, mv zeiz, paaiv Aalon tengx Mose douc waac. Liuz aengx bun Aalon yaac zanc-zanc tengx jienv Mose zoux jienv deix gong daaih. Liuz aeqv, mv baac taux naaiv ninh horpc zuqc, Aalon aeqv, maiv gunv Mose maiv yiem, mv baac ninh horpc zuqc daamv hlo nyei. Ninh horpc zuqc gorngv, mbuo zoux maiv duqv. Mbuo aengx zoux ngongh dorn daaih zaangc, zoux ngongh dorn daaih baaix, naaiv za'gengh dorngc mbuo nyei Tin-Hungh. Weic zuqc ngongh dorn maiv haih dorh ninh mbuo, ngongh dorn maiv haih njoux ninh mbuo. Ninh mbuo nyei Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv daaih. Ninh mbuo nyei Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv yiem naaic deic-bung-huaang, kang yietc kang jiex yietc kang. Ninh mbuo hnyouv sie Tin-Hungh uix ninh mbuo, ninh mbuo jaang nqaatv Tin-Hungh bun wuom ninh mbuo hopv. Hnangv naaiv ninh mbuo za'gengh horpc zuqc nduov wuov, gamh nziex nduov wuov Mose, Tin-Hungh nyei bou dorh ninh mbuo nyei mienh. Aengx Aalon horpc zuqc donv wuov I^saa^laa^en Mienh, horpc zuqc kuinx I^saa^laa^en Mienh maiv dungx zoux. Mv baac daaux nzuonx ninh ganh gorngv mbuox wuov deix, Meih mbuo zorqv maah, zorqv mbuo nyei jiem nyaanh daaih maah. Ninh mv gorngv nyaanh laaix jiem. Zorqv mbuo nyei jiem daaih, mbuo nyei norm hiuv haaix nyungc yaac baac zorqv daaih gapv zunv aengx ninh zoux. Naaiv za'gengh ninh mbuo tengx mbuo njaaux bun mbuo hiuv duqv gorngv, ih zanc mbuo yaac maaih ziex dorn nyei laauc mienh, mbuo mv maaih jiem hnangv ninh mbuo nor fongc horc bun Tin-Hungh. Mv baac mbuo maaih mbuo nyei laangh ziqc, se mbuo nyei ndeic nyei ga'naaiv-zuangx. Maaih deix mbuo, mbuo nyei ga'naaiv-zuangx mbuo siou daaih mbuo zorqv ziepc gouv bun Tin-Hungh. Maaih deix mbuo nyei ga'naaiv-zuangx mbuo siou daaih mbuo maaic benx zinh daaih, benx nyaanh daaih, mbuo zorqv ziepc gouv fungx bun Tin-Hungh. Maaih deix mbuo zoux gong bietv nyaanh daaih, mbuo zorqv mbuo nyei ziepc gouv, yietc gouv nyei fungx bun mbuo nyei Tin-Hungh. Mv baac naaiv deix yietc zungv mbuo za'gengh fungx bun Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei eix, zoux Tin-Hungh nyei gong. Wuov nzunc hnoi mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei en bun mbuo, duqv Tin-Hungh nyei fuqv yangh naaic daaih bun mbuo. Yaac mv zeiz gorngv kungx yangh naaic lorqc, mv baac yie yaac sienx fih hnangv nyei. Se mbuo, Tin-Hungh oix bun njien-youh, bun baengh orn mbuo yaac duqv yangh naaic. Mbuo weic zuqc mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo ei jienv zoux, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun yangh naaic daaih nyei. Liuz, mv baac se gorngv mbuo fongc horc daaih benx doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv hnangv haaix nor, mbuo hnangv I^yipv Mienh nyei deic-bung nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Ih zanc ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh biaux taux deic-bung-huaang ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Ninh mbuo siev jienv ninh mbuo nyei jiem dorh daaih, siou daaih zoux ngongh dorn daaih baaix. Naaiv za'gengh doix-dekc Tin-Hungh. Naaiv za'gengh mbunh gu'kuotv bun Tin-Hungh, huin mbuo nyei diqc daanx nqaang bun Tin-Hungh. Naaiv nor, hnangv mbuo nyei waac gorngv nor, mbuo maiv haaix dauh mbuo haiz jiex mienh hnangv naaic gorngv lorqc. Mv baac ninh mbuo zoux nyei sic za'gengh haiz hnangv gaax, ninh mbuo dorh Tin-Hungh caaiv njiec wuov ndau nor, Tin-Hungh nyei waac naaic mv longc jienv, ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih caaiv guangc aqv nor. Naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo za'gengh doix-dekc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv nduov, Aalon za'gengh dorngc ndo nyei. Mbuo yaac jangx gorngv taux nor, se gorngv nduov wuov, mbuo ih jaax nyei mienh, mbuo ih jaax nyei ziangh hoc, mbuo maiv zeiz maiv daan kungx wuov dorh jiu-baang nyei mienh hnangv, horpc zuqc nduov ngaengc jienv, horpc zuqc kuinx jiu-baang doic, horpc zuqc donv jiu-baang doic, dongh jiu-baang doic zoux maiv horpc nyei jauv. Jiu-baang doic zoux sic daaih doix-dekc Tin-Hungh, maiv gamh nziex Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv benx jiu-baang nyei mienh gox nyei gong, benx jiu-baang nyei fin-saeng nyei gong, benx dauh dauh Giduc mienh nyei gong. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh daaih, mbuo hiuv duqv mbu'ziex longx aqv, mbuo ei jienv wuov zoux. Mbuo buatc mbuo nyei gauh mau deix nyei gorx-youz fai dorc nziex, ninh mbuo maiv gaengh hiuv, ninh mbuo corc zoux dorngc Tin-Hungh nor, mbuo kuinx ninh mbuo. Hnangv naaic benx naaiv mbuo nyei gong, mbuo yietc zungv juangc jienv zoux cingx daaih haih duqv. Maaih diuc jauv se daaih hnangv naaic Aalon nor aqv. Aalon naaic ninh maiv kuinx, ninh maiv kuinx I^saa^laa^en Mienh, ninh maiv donv I^saa^laa^en Mienh, mv baac ninh ganh cuotv za'eix, ninh ganh cuotv qaqv tengx jienv zoux, ninh ganh dorngc camv jiex dongh norm dorngx. Mv baac se gorngv Aalon naaic, ninh maiv cuotv za'eix, ninh maiv cuotv qaqv zoux, ninh donv wuov deix nor, hnamv daaih wuov deix oix gorngv haeqv ninh, oix zoux haeqv ninh, gorngv oix longc la'bieiv zong ninh nyei, mv baac mbuo sienx gorngv Tin-Hungh goux jienv ninh nyei, bun I^saa^laa^en Mienh mv zuqc buangh ndongc naaic kouv wuov nyungc. Hnangv naaiv mbuo jangx jienv mbuo zuqc faix fim, mbuo dauh dauh benx nduov Giduc mienh, lengc jeiv nyei zoux bieiv nyei mienh nor, mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang doic zoux dorngc, buatc mbuo nyei jiu-baang doic zoux daaih doix-dekc Tin-Hungh aqv nor, mbuo maaih buonc oix zuqc kuinx, mbuo maaih buonc oix zuqc donv ninh mbuo. Se gorngv mbuo donv liuz, mbuo kuinx liuz ninh mbuo mv muangx, mbuo nyei gong ziangx. Mv baac se gorngv mbuo mv donv, mbuo aengx corc aengx hnangv Aalon nor, daav za'eix, heuc ninh mbuo gapv nyaanh gapv jiem daaih, aengx tengx ninh mbuo zoux naaiv za'gengh dorngc haic Tin-Hungh. Yiem naaiv da'feix yiemc naaiv mbuo buatc norm fangx, buatc wuov dauh ngongh, jiem-ngongh naaiv. Ging-Sou naaiv gorngv ngongh dorn lorqc, mv baac naaiv mbuo mangc daaih mv zeiz ngongh dorn aqv. Mbuo zoux daaih nzueic gau, hlo gau, jiem nguaaz yangh nyei jaaix gau. Ninh mbuo nyei jiem ndongc naaiv nyei jaaix, ninh mbuo zungv siev jienv mingh zoux naaic, bun daaih zoux ngongh dorn. Naaiv za'gengh dorngc Tin-Hungh nyei orqc. Naaiv ninh gorngv, da'feix yiemc gorngv, Aalon zorqv naaiv deix m'normh hiun doz dauh jiem-ngongh dorn aengx longc jaa-sic ndingh ziangx. Zuangx mienh ziouc gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aah! Dorh yie mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung nyei zienh dongh naaiv aqv. Dongh naaiv a'jang mbuo gorngv ninh mbuo hnangv gaax, ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mangc mv jiex Tin-Hungh, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih funx mv maaih jaax-zinh, ninh mbuo dorh daaih caaiv njiec ga'ndiev ndau nor. Ging-Sou ganh gorngv, Tin-Hungh ganh gorngv, Yie se meih mbuo, yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh mv gorngv ganh dauh, Yie se Ziouv, mv maaih gorn mv maaih baengc nyei Ziouv naaic. Ninh mv gorngv, mv baac ninh gorngv, Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh hnangv naaic gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh mi'aqv. Mv baac I^saa^laa^en aeqv, ih zanc aengx zoux ngongh dorn longc ninh mbuo nyei buoz zoux daaih. Mbuo jangx duqv fai ceng jaang mbuo doqc wuov 10 diuh lingc wuov jiez gorn wuov, ninh gorngv, Maiv dungx longc meih mbuo nyei buoz zoux haaix nyungc zienh, zoux haaix nyungc fangx daaih, benx zienh, benx mienv, benx haaix nyungc yaac baac daaih aqv, zaangc ninh div Tin-Hungh naaic. Naaiv dorngc Tin-Hungh aqv. Maiv dungx gueic njiec baaix, ninh mbuo yaac gueic njiec baaix. Maiv dungx yiem lungh yiem ndau, yiem ga'ndiev ndau, yiem koiv, maiv dungx zoux haaix nyungc naaic deix zienh daaih baaix. Ninh mbuo, Tin-Hungh ziouc jangx gorngv liuz, ninh mbuo dorh naaiv ndau nyei ngongh zoux benx fangx daaih, aeqv, ninh mbuo baaix, ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo ceng ninh mbuo ganh buoz nyei buoz zoux daaih dongh maiv lamh longc, maiv haih mangc maiv buatc haaix nyungc, maiv haih tengx ninh mbuo haaix nyungc, gorngv waac yaac maiv haih dau, yaac maiv haih gorngv waac nyei ga'naaiv daaih gorngv ninh mbuo nyei zienh, ninh mbuo nyei Ziouv dongh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung dauh. Mbuo buatc nyei lorqc, mv maaih lorqc. Ninh mbuo biaux cuotv deic-bung-huaang taux koiv-siqv, mv maaih dauh ngongh mingh dangv ninh mbuo ni, mv maaih dauh ngongh mingh tengx zorqv I^yipv nyei baeng zong daic nzengc ni, njoux ninh mbuo ni, maiv zeiz. Mv maaih dauh ngongh ni haih zoux wuom nqoi, koiv nqoi daaih bun ninh mbuo. Mv maaih dauh ngongh ni haih dorh jienv ninh mbuo jiex koiv, mv maaih ni. Tin-Hungh zoux ni, Tin-Hungh bun koiv nqoi bun ninh mbuo jiex. Tin-Hungh dorh domh douz nqaeqv jienv I^yipv nyei baeng, bun I^yipv nyei baeng hoic ninh mbuo. Mv deix yietc zungv ninh mbuo horpc zuqc jangx taux Tin-Hungh nyei en. Naaiv yaac njaaux taux mbuo oix zuqc guangc nzengc mbuo nyei nyungc-nyungc mienv nyei jauv. Mbuo maaih camv gormx fungc aqv mienv nyei jauv. Mbuo sienx daaih maaih deix corc gamh nziex guaix, naaiv mbuo aengx da'nqaang mingh lorz mbuo nyei mienv mi'aqv. Mbuo aengx gamh nziex mbeix mbeix, mbuo aengx da'nqaang mingh bun mbuo nyei mienv koi gaengh, bun mbuo nyei mienv bieqc mbuo nyei hnyouv aqv. Mbuo aengx gamh nziex baamz lo haaix, naaiv aengx koi gaengh ganh dauh gaengh aqv, ziex dauh ziex dauh gaengh nyei bun mienv daaih nyauv mbuo. Mbuo aengx gamh nziex m'zing ndiuc lo haaix, mbuo buatc wuov jauv mingh naaiv mingh wuov, mbuo buatc guaix, mbuo gamh nziex deix yietc zungv nyei ga'naaiv. Mv deix mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo mingh haaix ndau ga'naaiv haeqv zuqc deix mbuo, maaih sic haeqv zuqc deix mbuo gorngv, Ov, zuqc henv mi'aqv loh, yie nqorngv mun yie butv-juangv aqv. Nqongh tengx yie jaiv heiv mingh lorz mienh, mv lorz Tin-Hungh aqv, mv lorz mbuo nyei jiu-baang doic, mv lorz mbuo nyei jiu-baang fin-saeng tengx mbuo daux gaux. Mbuo mingh lorz dongh haih siou ging nyei mienh daaih tengx mbuo. Naaiv hnangv a'jang mbuo gorngv I^saa^laa^en Mienh nor, mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac, dorh Ging-Sou nyei waac daaih an jienv wuov ndau hlieqv aqv. Mbuo mangc piex Tin-Hungh. Mbuo maiv sienx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Hnangv naaiv dongh deix jauv mbuo oix zuqc guangc nzengc. Mbuo maiv dungx an yietc nyungc mbuo nyei hnyouv. Dongh naaiv deix jauv se gorngv mbuo aengx dorh daaih an, mbuo aengx dorh daaih nor, mbuo zoux mbuo koi gaengh mbuo dongh wuov mbuo sienx Ziouv Yesu wuov zanc, Ziouv Yesu zorqv Saadaan nyei limc ndoh mbuo wuov, ninh tengx mbuo gaatv ndutv mi'aqv. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax tengx mbuo gaatv ndutv mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo aengx koi deix gaengh bun nor, Saadaan aengx dorh ninh nyei limc aengx ndoh jienv mbuo. Wuov zanc hnoi mbuo yietc liuz biaux mv ndutv dongh wuov mienv hoic mbuo nyei jauv. Se gorngv mbuo aengx bun Saadaan daaih gunv mbuo, aengx maiv bangc Tin-Hungh nor, mbuo nzauh heix mbuo nqa'haav benx dongh wuov Yesu gorngv, Heuc jienv Ziouv aac, Ziouv aac nyei mienh, maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv wuov nyungc nor. Liuz Ging-Sou gorngv yiem da'luoqc yiemc naaiv ninh gorngv, Da'nyeic ndorm baeqc fingx jiez sin nziouv nyei, dorh saeng-kuv daaih buov ziec yaac fongc horc ziec weic jiu tong. Ziec liuz, ninh mbuo zueiz jienv nyanc, zueiz jienv hopv, jiez sin daaih yiem wuov saanx. Zueiz jienv nyanc, zueiz jienv hopv nor, pou-tong naaiv mienh gorngv nyei waac nor, daaih maaih nyanc orv, maaih nyanc lai nyanc hnaangx, maaih hopv diuv ndongc haaix deix juangc jienv mingh mi'aqv. Aengx saanx ni, jiez sin daaih saanx. Saanx nor, wuov beiv mbuo nor, beiv mbuo nyei waac nor, saanx naaiv se gauh camv deix. Dongh naaiv ninh mbuo jiex mingh hnangv nor, ninh mbuo zoux ninh mbuo daaih lamh mbong lo haaix, hopv diuv mbiouh mbiouh nquin yietc buonc, maaih deix lie lie cie cie, king king bung king bung nyei, mv baac ninh mbuo hnangv nor baaux nzung cangx heix naaiv benx saanx nyei jauv. Mv baac saanx nyei jauv naaiv joux waac naaic mbuo jangx taux nyei ni, mbuo jangx taux bieqc taux ndau wuov mbuo gorngv mbiauz saanx nyei ziangh hoc naaiv, ninh mbuo yietc guanh nyei cuotv wuov ndau wuom daaih hnangv nor. Mbuo yaac gauh camv deix mbuo gorngv mbiauz. Mv baac benx mbuo gorngv taux saeng-kuv, gorngv taux mbuo mienh nor, daaih maaih hienx nyei jauv bieqc naaic mi'aqv. Hnangv nor cingx daaih ih zanc mbuo nyei ziangh hoc mbuo buatc camv nyei maaih mienh mingh wuov ndau mingh hopv diuv nyei dorngx, Meiv-Guoqv nyei waac, Janx-Laai-Gitv waac heuc bar wuov orqc. Naaic benx hopv diuv nyei dorngx. Mingh wuov lormx jangc lormx sieqv nyei dorngx, mingh wuov ceux lunc, mingh wuov hienx auv hienx nqox, hienx dorn hienx sieqv nyei dorngx. Ninh mbuo mingh yiem naaic hopv diuv, hopv diuv liuz nquin daaih nor, ninh mbuo daaih zoux ziex nyungc deix zorpc jienv mingh aqv. Hnangv naaiv, ninh mbuo hnangv nor zoux za'gengh dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo ziec nyanc hopv saanx. Naaiv ninh mbuo yietv nyanc, ninh mbuo yietv hopv nquin mingh aqv, ninh mbuo jiez gorn zoux dongh nyaiv nyei sic wuov. Liuz naaiv za'gengh dorngc haic Tin-Hungh. Naaiv se njaaux taux mbuo gorngv, ih zanc mbuo nyei qangx yaac maaih camv gauh mv fungc aqv. Liuz mbuo maaih deix gorngv Giduc mienh mv baac maaih camv nyei daaih mv simv diuv, maaih camv nyei hopv diuv. Yie yaac mv gorngv dauh dauh hopv diuv dorngc nzengc aqv, mv baac mbuo zuqc, se gorngv yietv hopv nquin daaih, yietv hopv liuz aeqv, mingh zoux ผลิตภัณฑ์ wuov nyungc, aengx maaih dorngc mv dorngc fai? Diuv maiv hoic mienh fai? Mv maaih haaix dauh gorngv naaic diuv maiv hoic mienh. Maaih deix hopv diuv nquin daaih, gorngv benx nyei waac, hopv diuv nquin daaih mborqv mienh, gorngv hopv diuv nquin daaih gorngv waac-zaanc, hopv diuv nquin daaih haih mingh hluo m'sieqv dorn, maaih deix zuqc mienh baatc, maaih deix zuqc mienh mborqv, maaih deix diuv nquin daaih, m'sieqv diuv nquin daaih yaac mingh hienx nqox hienx dorn yaac maaih. Mingh zoux ganh nyei sin laanh zanc yaac maaih, maaih deix m'jangc dorn yaac hnangv naaic zoux. Naaiv za'gengh dorngc. Naaiv mbuo Giduc mienh, mbuo horpc zuqc simv jienv hopv diuv nyei dorngx, horpc zuqc maiv dungx mingh mbaah hopv diuv, maiv dungx mingh maaiz janx nyei diuv hopv, dongh wuov haih zoux bun mbuo benx mbuo ganh benx, dorh mbuo ganh mingh benx laanh zanc nyei wuov nyungc mienh yiem naaiv nyungc dorngx. Mbuo dorngc Tin-Hungh naaiv gauh jienv jiex, gauh gamh nziex jiex. Liuz aeqv, Mose yiem wuov jiex domh mbong Tin-Hungh gorngv mbuox ninh aqv, mbuo doqc mangc gaax oc. Naaiv yiem 19 yiemc wuov, Mose taux fatv deix ndopv-liuh ciangv, buatc wuov dauh ngongh dorn yaac buatc mienh cangx heix, ninh ziouc qiex jiez haic. Yiem wuov mbong-juoqv ninh mbuo bouh jienv wuov deix i kuaaiv, naaiv Mose gorngv, yiem wuov mbong-juoqv ninh bouh jienv naaiv deix i kuaaiv la'bieiv-ben, dongh zong njiec ndau ziouc huv nzengc mi'aqv. Naaiv se benx dongh Tin-Hungh bun ninh nyei 10 diuh lingc wuov deix i kuaaiv la'bieiv. Wuov deix yiem wuov ndiev nyei mienh buatc naaiv Mose qiex jiez, ninh mbuo yaac gamh nziex, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv nyei Mose benx Tin-Hungh nyei bou. Mose benx Tin-Hungh paaiv daaih nyei mienh. Mose maaih qaqv maaih lingc zoux dongh wuov Tin-Hungh bun ninh zoux nyei jauv nyei. Ninh mbuo dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo yaac dorngc Mose nyei. Mose cingx daaih hnangv nor qiex jiez haic I^saa^laa^en Mienh zoux ngongh dorn daaih zaangc, zoux ngongh dorn daaih baaix. Dongh a'jang mbuo gorngv wuov dongh naaiv aqv. Se gorngv mbuo benx jiu-baang nyei bieiv, mbuo benx jiu-baang nyei mienh, mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang zoux mv horpc, buatc mbuo nyei jiu-baang zoux dorngc nyei jauv, ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh nor, mbuo za'gengh horpc zuqc maaih nyungc hnyouv qiex jiez. Maiv zeiz za'gengh qiex jiez jiu-baang doic, mv baac qiex jiez ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc nzorng dongh naaiv deix ninh mbuo zoux zuiz nyei jauv dorngc Tin-Hungh naaiv. Mbuo cingx daaih benx horpc zuqc benx kuinx, horpc zuqc donv, benx donv nyei mienh. Mbuo maiv zeiz kungx zoux bieiv hnangv Mose naaic hnangv. Mbuo jiu-baang doic, mbuo sienx Yesu nyei mienh dauh dauh mbuo horpc zuqc maaih buonc benx dongh wuov haih kuinx mbuo nyei jiu-baang doic dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei dorngx, kuinx mbuo ganh yaac duqv jangx taux, tengx mbuo ganh jangx taux mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo zuqc goiv hnyouv, mbuo zuqc zoux horpc, yaac jangx taux gorngv maaih deix kuinx mbuo nyei hmuangv doic liuz, da'faanh mbuo buatc Giduc mienh, yie ganh yie hnangv nor sienx lorqc. Maaih deix maiv zeiz yie nyei jiu-baang, maiv zeiz yie mbuo nyei jiu-baang nyei mienh, mv baac benx ganh norm jiu-baang nyei mienh, yiem ganh norm guoqv fai yaac baac lorqc. Da'faanh mbuo Giduc mienh aah, se gorngv yie haih duqv qangx, yie zungv oix gorngv kuinx ninh mbuo nyei. Ninh mbuo oix mv oix se baac aqv. Ninh mbuo gorngv maaih deix ziouc gorngv, naaic mv zeiz yie nyei jiu-baang nyei mienh, yie mbuo jiu-baang nyei mienh naaic, yie mv maaih za'nyeic buonc mingh gorngv lorqc. Se gorngv mbuo hnamv mbuo, meih tengx meih ganh, yie tengx yie ganh nor zeiz nyei. Mv baac se gorngv mbuo hnamv taux o, mbuo sienx Yesu mienh aah, maiv gunv yiem ganh norm guoqv, yiem ganh norm laangz, yiem ganh norm jiu-baang, da'faanh mbuo benx yietc biauv mienh yiem Tin-Hungh, mbuo haih zorc duqv, meih haih kuinx duqv yie, yie haih kuinx duqv meih nyei, mbuo horpc zuqc hnangv naaic zoux. Dongh naaiv deix aqv, dongh wuov mbuo mangc jienv dongh nduov Mose se mangc jienv ninh mbuo, Aalon mangc jienv ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv cuotv. Ninh horpc zuqc kuinx, ninh horpc zuqc donv, ninh mv zoux. Mv baac mbuo se gorngv mbuo buatc nor, mbuo mv dungx hnangv naaic nor. Mbuo mv dungx zuotc naaic Aalon nyei nyungc aqv, norm dorngx. Mbuo horpc zuqc donv ninh mbuo, mbuo horpc zuqc kuinx ninh mbuo. Mv zeiz hnangv Aalon nor aengx cuotv za'eix aengx tengx jienv ninh mbuo zoux daaih doix-dekc Tin-Hungh wuov, mbuo mv hnangv nor zoux. Mbuo hnangv naaic zoux za'gengh dorngc Tin-Hungh. Yiem 21 caux 22 yiemc wuov, ninh gorngv, Mose naaic gaax Aalon, Naaiv deix mienh hnangv haaix nor zoux bun meih, meih cingx daaih bun ninh mbuo baamz zuiz ndongc naaic hlo? Cingx jangx mbuo gorngv dongh naaiv. Aalon dau, Tov yie nyei ziouv maiv dungx qiex jiez yie. Meih ganh hiuv duqv naaiv deix baeqc fingx haaix zanc yaac kungx oix zoux waaic hnangv. Nor mbuo jangx duqv nyei lorqc. M'deix baeqc fingx daaih hnyouv ngaengc hnangv mbuo jiez gorn gorngv wuov nor, ninh mbuo daaih normh hoz, ninh mbuo nyei hnyouv nzotv, ninh mbuo maiv taaih Tin-Hungh, ninh mbuo oix ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv yietv kouv daaih nor, ninh mbuo ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv zoux aqv. Mv baac ninh wuov Aalon naaic ninh horpc zuqc kuinx, ninh mv kuinx, ninh tengx ninh mbuo. Mbuo hnamv daaih ninh ndongc haaix zungv gamh nziex, ninh mv maaih Mose caux ninh yiem, ninh ganh maiv haih souv, ninh ganh maiv haih benx bieiv nza'heix mienh, haih longc la'bieiv zong. Naaiv se yie porv mengh oc. Mv deix naaiv Ging-Sou mv gorngv muonc. Mv baac a'jang weic zuqc a'jang ninh gorngv, meih hiuv duqv naaic deix mienh ndongc naaic nyei, nduov, nyorv ndongc naaic nyei hnyouv ngaengc. Ninh hnangv naaic gorngv mbuox Mose. Nor mbuo hnamv daaih, ninh zungv gamh nziex ninh mbuo, ninh nza'heix ninh mbuo longc la'bieiv zong ninh, ninh maiv noic duqv ninh mbuo, ninh cingx daaih gamh nziex mv gorngv waac donv ninh mbuo, gamh nziex mv kuinx ninh mbuo. Ninh cingx daaih mbuox wuov deix gapv jiem daaih bun ninh, ninh ganh tengx jienv zoux wuov dauh ngongh dorn. Naaiv za'gengh benx yietc norm dongh wuov jienv haic nyei dorngx njaaux mbuo dauh dauh Giduc mienh, njaaux yie yaac njaaux meih. Mv gunv meih benx m'jangc fai m'sieqv, njaaux fih hnangv nyei. Liuz mbuo ziouc haih daaih daaih njaaux mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei dongh wuov Giduc mienh la'haaix, mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh wuov nyungc orqc. Liuz mbuo zuqc jangx jienv, mbuo oix ziepc zuoqv nyei bieiv, dongh za'gengh gan longx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo maiv haih dunh yunh, mv baac za'gengh dongh wuov ninh longc hnyouv nzengc, dongh oix zoux horpc Tin-Hungh nyei wuov deix. Mbuo oix nyungc bieiv dorh mbuo. Mbuo oix ninh nyungc bieiv daaih zoux mbuo nyei bieiv. Oix mbuo nyei fin-saeng, mbuo nyei jiu-baang mienh gox, mbuo nyei jiu-baang nyei dauh dauh bieiv aqv. Buatc mbuo dorngc Tin-Hungh, mbuo oix ninh mbuo kuinx mbuo. Buatc mbuo zoux maiv horpc Tin-Hungh, mbuo ngaengc Tin-Hungh, mbuo mangc piex, mbuo maiv gamh nziex Tin-Hungh nyei waac, maiv gamh nziex Tin-Hungh, maiv taaih Tin-Hungh, mbuo oix mbuo nyei bieiv daaih kuinx mbuo, njaaux mbuo, zorc mbuo. Dauh dauh mbuo nyei bieiv naaic, dauh dauh dongh mbuo zuqc kuinx nyei ziangh hoc mbuo njien-youh nyei fai? Mbuo mv maaih njien-youh. Mienh kuinx mbuo nor mbuo nyaiv. Mienh kuinx mbuo nor mbuo maiv oix muangx, mbuo haiz maiv kuh yiem. Mv baac se gorngv mbuo diev jienv bun mienh kuinx liuz nor, mbuo yaac hnyouv kuh yiem mingh wuov douc. Aengx mbuo yaac dorh dongh wuov mbuo nyei fin-saeng fai mbuo nyei jiu-baang mienh gox fai mbuo nyei nzaauc doic fai, ninh mbuo gorngv nyei waac mbuo dorh daaih zaah, mbuo dorh daaih beiv mangc gaax Ging-Sou gengh fai ni, Ging-Sou gengh hnangv nor kuinx nyei fai ni, gorngv nor gorngv nyei fai ni. Mbuo muangx liuz, mbuo haiz zeiz nyei, mbuo ziouc ei jienv ninh mbuo nyei waac zoux, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor zoux liuz aeqv, mbuo za'gengh duqv longx aqv. Ndau wuov, mv dungx ngaengc mienh kuinx mbuo, mbuo mv dungx zotv jienv normh. Eix leiz se mbuo zueiz jienv ndau mbuo mv za'gengh zotv normh lorqc. Mv baac mbuo aengx aengx deix, mv baac mbuo nyei hnyouv daaih guon jienv nyei, mbuo daaih mv zipv mienh nyei waac. Hnangv nor yaac maiv lamh longc. Hnangv nor mbuo aengx gorngv-baeqc nduov nzunc mbuo ganh aqv. Liuz hnangv naaiv jangx jienv oc, mbuo dauh dauh Giduc mienh aqv. Se gorngv meih benx, yie gorngv zaqc nyei, se gorngv meih benx dongh wuov mienh gorngv duqv meih wuov deix, mienh kuinx duqv meih wuov deix nor, wuov deix mienh, wuov deix gorx fai youz fai muoc fai dorc fai, mbuo oix zuqc tiuv. Mbuo jangx jienv gorngv, O, Ging-Sou naaic zorc bun mbuo, bun mbuo duqv longx. Mienh kuinx mbuo yaac, Mienh buatc mbuo zoux mv horpc, mienh kuinx liuz mbuo, mbuo aengx bun mienh zorc liuz, mbuo aengx gauh longx gauh nzueic, mbuo gauh benx dorh leiz nyei mienh. Mv gorngv haaix ndau, mienh muoz-doic aac, mbuo nyei fu'jueiv faix nyei ziangh hoc wuov, mbuo buatc ninh mbuo zoux mv horpc nor, mbuo gorngv daaih mbuox ninh mbuo, mbuo haiz ninh mbuo gorngv waac mv taaih ninh mbuo nyei ong fai ninh mbuo nyei gux fai nor gorngv, O, mbuo dorh jienv ndau gorngv waac wuonv nyei gorngv, Meih hnangv naaic zoux mv duqv, dorn aac, fai a'dutv aac, fai sieqv aac, fai meih hnangv naaic zoux mv duqv, meih hnangv naaic gorngv se maiv horpc. Aav ong aav gux naaic dorh mbuo hlo daaih, ninh mbuo hnamv mbuo tengx mbuo. Haaix nyungc ninh mbuo zoux mv horpc, gorngv daaih meih mv oix, meih oix zuqc gorngv longx nyei mbuox ninh mbuo. Mv zeiz hemx, mv zeiz gorngv doqc ninh mbuo. Naaiv dorngc mbuo haih dingc ninh mbuo nyei zuiz, mbuo haih mborqv ninh mbuo, njaaux ninh mbuo nyei. Aeqv, mbuo Giduc mienh hnangv nor, cingx daaih Ging-Sou zanc-zanc gorngv, Meih kuinx yie, yie kuinx meih. Meih tengx yie, yie tengx meih. Aeqv, mbuo lomh nzoih haih hlo yiem Tin-Hungh wuov, haih benx dongh wuov hnamv Tin-Hungh nyei mienh, gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, taaih Tin-Hungh nyei mienh, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc orqc. Liuz 27 wuov yiemc, 28 wuov ninh gorngv, Mose mbuox ninh mbuo, Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Meih mbuo gorqv-mienh oix zuqc buix jienv nzuqc ndaauv. Yiem naaiv bung ndopv-liuh ciangv nyei gaengh ndaangc jiex wuov bung gaengh ndaangc, daix meih mbuo nyei gorx-youz, loz-gaeng doic caux laangz zaangc mienh. Lewi Mienh ziouc ei jienv zoux wuov hnoi zuqc daix daic nyei mienh, leih maiv go 3000 dauh. Naaiv se benx dongh ninh mbuo zuqc dingc zuiz nyei jauv aqv. Nduov wuov, Tin-Hungh za'gengh hnyouv ndaauv gau lorqc. Hnyouv ndaauv bun meih yaac hnyouv ndaauv bun yie, hnyouv ndaauv bun deix I^saa^laa^en Mienh, hnyouv ndaauv haic bun Aalon. Aalon mv kuinx ninh mbuo mv baac cuotv za'eix tengx ninh mbuo za'gengh zoux naaiv. Za'gengh nor, hnangv dongh wuov baengh fim, mv zeiz baengh fim, hnangv dongh wuov horpc nyei nor, nduov wuov Aalon yaac zungv horpc zuqc buix nzuqc ndaauv loc. Jiex mingh jiex daaih nyei mv hiuv duqv ninh ganh daic fai mv hiuv. Mv baac naaiv Tin-Hungh mv longc ninh nyei zuiz nyei, nduov wuov, mv baac dongh wuov, wuov deix baeqc fingx, yie sienx gorngv maaih camv nyei dongh naaic aapv Aalon tengx ninh mbuo deix naaic dongh buix nzuqc ndaauv, jiex naaic, jiex mingh jiex daaih nyei, gaatv ninh mbuo ganh nyei doic, gaatv ninh mbuo ganh nyei gorx-youz, ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic. Naaic hnoi mienh daic maaih 3000 nyei dorngx. Naaiv se za'gengh gamh nziex nyei dorngx tengx mbuo jangx jienv gorngv, ninh mbuo zoux maiv guangc nzengc mienv nyei jauv, yiem ninh mbuo hnyangx ngaengc nyei jauv ninh mbuo dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc dingc zuiz, ninh mbuo guangc ninh mbuo nyei maengc. Mbuo ni, mbuo ih zanc nor mbuo dorngc Tin-Hungh naaic, mbuo aengx da'nqaang mingh zoux mienv nyei jauv, bun mienv koi gaengh, bun mienv aengx da'nqaang da'nyauv mbuo naaic. Tin-Hungh nzienx mv hnangv nor, bun mbuo zuqc nzuqc ndaauv gaatv daic. Mv baac maaih qangx Tin-Hungh haih bun mbuo butv baengc, mbuo bun mbuo daic ga'nziouv yaac haih duqv nyei. Naaiv se maiv zeiz nzunc nzunc zeiz, mv baac Tin-Hungh oix zoux nor yaac haih zoux duqv nyei. Mv baac gauh jienv jiex, gauh nzauh jiex, nziex mbuo nyei buonv-sin nor, mv laaix mbuo nyei zuiz daic mv bei. Mv baac mbuo oix zuqc gamh nziex haic wuov nyungc mbuo nyei lingh wuonh ni. Se gorngv mbuo mv zoux horpc Tin-Hungh, mbuo maiv gamh nziex Tin-Hungh, mbuo maiv taaih Tin-Hungh nor, nqa'haav nziex mbuo haih piatv dongh mbuo maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Se gorngv mbuo piatv maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, mbuo ziouc maiv duqv njoux aqv. O hnangv naaiv laengz zingh gau Tin-Hungh lorqc, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo yietc zungv haih hnangv naaiv juangc jienv nduov wuov, jangx jienv deix Ging-Sou mbuo daaih longc tengx mbuo orqc. Liuz tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh oc. Aengx bun da'nqaang fin-saeng mbuo tengx jienv jaa oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh gu'lienh fin-saeng. Fai meih fin-saeng mbenc duqv ndaauv nyei, gorngv muonc nyei, za'gengh longx haic. Gorngv ziex nyungc za'gengh beiv taux, mv gorngv taux mienh muoz, mv gorngv taux jiu-baang mienh muoz, beiv taux nyei maengc mv baac fih hnangv nyei. Nzunc baav naaic mbuo haiz, mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv hlo henv dorh mbuo jiex daaih, mv baac nzunc baav mbuo haih la'kuqv Tin-Hungh fai mbuo sienx fim haih ndortv, I^saa^laa^en sienx fim za'gengh ndortv duqv siepv gorx. Gengh se buatc nduov buatc Tin-Hungh zoux mbuo fuqv sin, buatc nduov ndortv, ndortv sienx fim siepv haic. Naaiv buatc nduov yaac dorh mingh zorqv ndau wuov ninh mbuo nyei, gorngv ninh mbuo nyei dongh ninh mbuo hoqc yiem I^yipv Deic-Bung nyei za'eix fai ninh mbuo hoqc daaih fai, yie hnamv daaih I^saa^laa^en Janx naaic ninh mbuo liemh zeih naaic ninh mbuo mv haih waac, mv zorqv ngongh daaih waac fangx ba'laqc ninh mbuo buonc naaic ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung hoqc daaih, ninh mbuo gan Janx sienx daaih. Buatc Janx hnangv nor sienx, za'naaic njaaux zuqc ninh mbuo nyei maengc fai ninh mbuo gan zuqc deix jauv nor, nqa'haav ninh mbuo mv buatc Mose haaix namx hnyouv zuqc taux 40 hnoi deix dorngx hnangv, yaac da'nqaang lorz deix ga'naaiv. Ninh nor zien-zien nor za'gengh buatc feix fuc nyei nyungc. Nor fin-saeng aac, ndau wuov I^saa^laa^en Janx naaic za'gengh guai fai za'gengh haih fai ninh mbuo liemh zeih haih hnangv gorngv ndau wuov zoux duqv mv dauh yungh dorn, mv dauh ngongh dorn orqc, jiem ngongh dorn naaiv. Zien-zien nor buatc fangx nor fin-saeng zoux fangx daaih buatc hlo gorx, mv hungh hec zoux duqv cuotv norm ga'naaiv nyei. Mv hungh hec zoux duqv cuotv norm ngongh dorn nyei fangx naaiv, zorqv jiem zoux naaic za'gengh a'duqv zoux. Mv zeiz gorngv zorqv nie daaih nanv fai nor hungh hec deix, zorqv ndiangx daaih nor zoux hungh hec, zorqv jiem zoux naaic za'gengh mv zeiz hungh hec zoux. Fin-saeng za'gengh buatc ninh mbuo maaih cong-mengh orqc, ninh mbuo za'gengh maaih Tin-Hungh bun cong-mengh ninh mbuo, ninh mbuo longc ziangh hoc nangh nangv nyei zoux cuotv dauh ngongh dorn daaih baaix yie naaiv, tiux cangx heix la'haaix, ninh qaqv gan zoux dorngc ndau wuov Tin-Hungh njaaux nyei waac, ziex ziex joux waac za'gengh njaaux duqv deix mbuo nyei mienh muoz. Se gorngv mbuo sienx fim haih ndortv njiec siepv hnangv ndau wuov nor, mbuo oix zuqc gan longx fai mangc longx Ging-Sou, mangc longx Ging-Sou. Hnangv nor wuov, fin-saeng, bun fin-saeng tipv deix hnamv daaih janx-zei mienh mbuox nyei buonc nor, mv baac gan mienv nyei jauv nor mv baac daaih maaih camv haic lorqc. Yie hiuv duqv fin-saeng yietc dauh mv baac zinh ndaangc sipv jiex mienv nyei nor, hiuv duqv fin-saeng tipv deix deix jauv. Bun ziangh hoc fin-saeng oc. O, laengz zingh fin-saeng die. Longc ziangh hoc, longc ziangh hoc mbenc, hiuv duqv gorngv fin-saeng die mbenc norm zunh doz qorng yaac mv zeiz hungh hec lorqc. Longc ziangh hoc camv nyei mbenc yaac ih muonz yaac gorngv zunh yaac gorngv duqv muonc, gorngv duqv cing. Yie hnamv daaih mv lamh jaa norm dorngx ndorqc, yie oix jaa, yie jaa diqv dien dongh bieqc taux gorngv mbuo hnamv taux orqc. Buatc taux wuov I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo nyei sienx fim aac, ninh mbuo nyei sienx fim laaic, ninh mbuo nyei sienx fim, ninh mbuo nyei fongc horc aqv, ninh mbuo fongc horc nyei ga'naaiv gaamv duqv tutv dangh jaang nyei jiem-limc, liuz normh hiun nyei jiem-hiun, yietc zungv tutv njiec daaih, dorh mingh zoux jiem-ngongh dorn, dorh daaih baaix zaangc, dorh daaih baaix, dorh daaih zaangc, daaih jiem-ngongh dorn div Tin-Hungh. Mv baac yie hnamv taux gorngv, hnamv daaih ih jaax hnoi jiu-baang mienh maaih sienx fim ndongc deix I^saa^laa^en Mienh sienx Tin-Hungh gaamv duqv tutv wuov dangh jaang nyei wuov jiem-limc, jiem-normh hiun daaih fongc horc bun Tin-Hungh zoux Ziouv nyei gong naaic, za'gengh longx. Hnamv daaih nziex yiem Meiv Guoqv deic-bung, Taiv Guoqv deic-bung nziex haih maaih jiu-baang mienh hnangv nor zoux nyei saah? Yie hnamv daaih Jaav-Zei Guoqv nziex daaih mv gaengh maaih naaic saah? Yie daaih sienx Ziouv daaih 20 lengh hnyangx, yie zungv mv gaengh haiz jiex nyei, mv gaengh haiz jiex haaix dauh wuov tutv normh hiun fongc horc, dauh fongc horc faang fai jaiv wuov jiem-limc nyaanh limc ndiou bieqc fongc horc faang fongc horc mbuoqc, mv gaengh haiz gorngv jiex. Baac mbuo hnamv taux gorngv, se gorngv ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc naaic longx. Tin-Hungh dongh zeix maanc muotc dauh Tin-Hungh, zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh dongh yiemh gen yangh gen, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, puix duqv mbuo zaangc, puix duqv mbuo fongc horc bun nyei ga'naaiv, dongh wuov Tin-Hungh ceix bun mbuo daaih wuov, mbuo horpc zuqc bun. Mv baac dongh deix I^saa^laa^en Mienh mbuo mangc oc, mbuo hiuv duqv gorngv nzaaux nyaanh, nzaaux jiem daaih ndui daaih zoux duqv yietc daaih jiem-ngongh daaih ndongc naaic hlo lo, hnamv daaih hiuv duqv mv zeiz hungh hec lorqc. Yie oix jaa se jaa diqv dien norm dorngx hnangv lorqc. Dongh wuov deix laaix da'faanh dieh gorngv duqv muonc, yie sienx gorngv mienh muoz yaac muangx duqv bieqc hnyouv longx haic nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv. Fin-saeng, yie mbuo Taiv deic mv baac yie mv gaengh buatc haaix dauh tutv normh hin fai zorqv jiem-limc daaih fongc horc, mv gaengh buatc oc. Nziex maaih nyei bei yie mv buatc hnangv. Nziex maaih nyei bei nduov tutv normh hin zorqv jiem-limc nor haaix dangh jienv jaang, jaiv daaih fongc horc bun Tin-Hungh nor, gaengh buatc jiex oc, gaengh buatc jiex. Naaiv mv baac se buatc jiex naaiv mienh nyei jaang naaiv maaih jiem-limc camv, jiem-limc hlo nor buatc camv nyei lorqc. Jiem camv nyei, dauh dauh buoz-ndoqv nzaeng maaih jiem la'haaix yaac maaih nyei, norm huin la'haaix maaih jiem la'haaix, maaih jiem camv nyei, mv baac buatc mbuo tutv daaih fongc horc bun Ziouv nor gengh buatc, gengh buatc. Nziex, janx-zei mienh mv baac nziex maaih fin-saeng mv buatc, mv baac fin-saeng. Zeiz nyei, deix maaih deix nziex maaih nyei mv buatc, mv baac yie ganh ninh zungv mv gaengh buatc, yie maiv gaengh haiz nyei wuov. Hnangv se laengz zingh fin-saeng tipv deix, tipv deix taux nduov gunv binc nduov bungx duqv hnyouv fongc horc Ziouv nyei jauv, fongc horc bun Ziouv. Fin-saeng gorngv taux nduov nyungc-nyungc se Ziouv zeix daaih bun mbuo maaih nyanc hopv nyei jauv, bun mbuo mv ngorc nqaatv, mbuo maaih longx, maaih longx zuqv, maaih ziex nyungc, maaih nyiemv, maaih jiem, maaih nyaanh, longc haic Tin-Hungh nyei fuqv, naaiv benx zuqc Tin-Hungh nyei fuqv aqv. Liuz nor nqa'haav, nduov, fin-saeng maaih deix hnyouv tipv nqa'haav fai? Liuz nor dangh mbuo mangc daux gaux weic deix mienh muoz. Mv maaih oc, gorngv camv haic aqv. Liuz aqv, mbuo naaiv gaux aqv. Hnangv se laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng yaac laengz zingh nduov, fin-saeng duqv tipv deix baav. Liuz nor tov fin-saeng nqa'haav laai naaiv yie oix box deix waac bun mienh muoz, bun mienh muoz hiuv duqv gorngv dieh norm leiz-baaix hmz, dieh norm leiz-baaix hmz doix zuqc nduov 19, 4 hlaax 19 nor se nziex mv haih duqv buangh mienh muoz yiem naaiv oc, mv haih duqv buangh mienh muoz yiem naaiv. Liuz nor aengx caux norm nduov m'sieqv dorn guanh wuov oc, jiex daaih wuov norm leiz-baaix yaac mv duqv buangh. Liuz nor dangh taux norm leiz-baaix faam yaac mv duqv buangh oc. Tov box deix waac bun mienh muoz, weic zuqc yie aengx maaih deix gong zuqc aengx cuotv zinh norm guoqv, haiz cuotv guoqv nyei gong mv douc haiz camv deix nyei. Liuz nor se tov zuiz mienh muoz mv duqv, yie hnamv daaih mv hiuv duqv gorngv taux wuov ziangh hoc mv haih doix, yietc deix ziangh hoc tiuv camv nyei nor, ziangh hoc mv nangc doix taaih deix yaac mv hiuv duqv haaix norm ziangh hoc fai nor, aqc deix nor se tov zuiz mienh muoz, tov mbuox mienh muoz gorngv dieh norm leiz-baaix naaiv nor se mv maaih oc. Liuz nor mv baac taux wuov 14 wuov oc, taux 21 wuov, da'fih fin-saeng wuov nor se nzuonx daaih maaih oc, buangh yie naaic nor se laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh dorh jienv. Yaac tov laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, buatc camv dauh yiem naaiv camv nyei. Ih muonz duqv caux mbuo naaiv camv nyei, hnamv daaih wuov ih muonz Ging-Sou gorngv taux wuov jiem-ngongh dorn benx yietc nyungc wuov yietc norm fangx dongh haih njaaux taux mbuo gorngv mbuo maiv horpc zuqc gan zuqc deix jauv. Hnangv I^saa^laa^en nyei janx nor, ninh mbuo mv horpc zuqc gan daaih ngongh dorn, ninh mbuo maaih Tin-Hungh gan se longx haic, mv baac ninh mbuo zoux dorngc jauv, buatc Tin-Hungh za'gengh dingc zuiz oc, dingc zuiz yietc zungv ziex dauh zuqc ndortv maengc yiem naaic, zuqc ndortv maengc yiem naaic, 3000 dauh mienh zuqc ndortv maengc yiem naaic. Yaac ninh mbuo yaac buangh zuqc ziex nyungc kouv nyei jauv se weic zuqc mbuo ganh gan dorngc. Ziouv Tin-Hungh maaih maengc, Ziouv Tin-Hungh ganh zungv hnamv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, dorh ninh mbuo ziex wuom ziex goiv, ziex ngorc nyei jauv, ziex nyungc Tin-Hungh dorh ninh mbuo, mv baac ninh mbuo la'kuqv dorh Tin-Hungh nyei en, mv sienx wuonv Tin-Hungh, ninh mbuo sienx fim ndortv duqv siepv aqv. Naaiv benx yietc norm, yietc nyungc dongh wuov njaaux taux mbuo jiu-baang mienh muoz, yaac njaaux taux yie, laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz nor fin-saeng nqa'haav aqc ndau wuov mbuo tov mbuo aengx daux gaux, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic deix ndau wuov, tov gu'liemh fin-saeng daux gaux weic oc, daux gaux weic deix ndau wuov mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Yie hnamv jienv, hnamv daaih aengx maaih ndau wuov mienh lunx guanh cuotv yiem naaiv dienx taaih yietc norm ndau wuov dongh mbuo mienh gox mienh mv baan nor mbuo njaaux nor longx haic bun taux gox deix mv baan. Mv baac lunx mv baan ni, ndau wuov lunx mv baan jangx taux ninh mbuo, weic zuqc lunx mv baan ninh mbuo yiem mbong njiec daaih cuotv mungv mingh, la'haaix lorz gong zoux, doqc sou fai lorz ziex nyungc gong, ninh mbuo za'gengh yangh dorngc jauv camv nyei yaac maaih, yangh jauv horpc nyei yaac maaih. Nor haiz guaix hnyouv taux mv deix mienh lunx mienh nor se maaih biaa daaih mienh lunx mienh oix cuotv yiem naaiv dienx taaih lauh hnangv daaih cuotv aqv. Liuz nor caux mienh lunx mienh gorngv waac, tov fin-saeng daux gaux weic deix norm dorngx. Yaac aengx tov fin-saeng daux gaux weic ndau wuov se laengz zingh Tin-Hungh ih zanc mbuo mbong zaangc mienh maaih 18 fingx duqv liepc norm mbuo mbong zaangc mienh nyei gorn, dienx taaih nyei gorn daaih yiem naaiv zingh maix. Yiem naaiv zingh maix tov fin-saeng tengx daux gaux weic deix norm gorn. Za'gengh Tin-Hungh haih dorh jienv norm gorn haih fu-sux Ziouv cuotv dienx taaih bun taux 18 fingx mienh yiem naaiv Esie deic-bung oc, haih duqv muangx Tin-Hungh nyei kuv fienx camv jienv faaux oc. Yie mbuo maaih jiex daaih wuov norm leiz-baaix nyeic, yie mbuo maaih 50 lengh laanh mienh nyei bieiv yiem 18 fingx mienh daaih duqv caangh laangh gong liepc naaiv norm gorn. Liuz nor aengx jiex liuz nqa'haav yie mbuo aengx oix zuqc mingh tong taux hungh jaa nyei jauv la'haaix nor, tov Tin-Hungh dorh jienv, tov fin-saeng tengx daux gaux. Yie hiuv duqv ndau wuov, za'gengh fin-saeng meih buatc deix haaix dauh mienh muoz heuc mbuo tengx daux gaux maaih nyei fai fin-saeng? Maaih dauh ninh nyei mbuox heuc benx baac mienh baac janx mbuox heuc Phan Đức Quý. Daux gaux oc, daux gaux weic ninh mv duqv ninh buov nyungc baengc, ninh gorngv ninh buov duqv kouv haic nor. Phan Đức Quý eix leiz sai laaic daaih heuc Gueix lorqc, mv duqv ninh heuc ga'naaiv Gueix aqv. Ninh butv baengc oc, ninh mv longx oc. Ninh gorngv ninh tov daux gaux weic ninh, ninh gorngv, Fin-saeng aac, tov daux gaux, daux gaux deix bun yie butv haa orqc, ninh se butv haa, butv haa kouv haic ninh gorngv nor. Se maaih i buo norm hoc-dauh oc, nqa'haav laaic naaiv tov daux gaux weic. Yaac fin-saeng aac, daux gaux weic deix nor mienh lunx mienh maah. Ih ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo wuic, ih mbuo Taiv deic mienh lunx mienh nyei wuic ih hnoi jiez gorn yiem wuov jiex domh zuangx dorngx oc, yiem wuov jiex Meiv Janv deic domh zuangx dorngx ninh mbuo jiez gorn mbuo zuqc aav laai zuqc mingh mbenc norm mienh lunx mienh nyei wuic tengx jienv ninh mbuo. Ninh mbuo maaih mbenc mienh gong, maaih mbenc wuic nyei mienh gong, gong-mienh camv nyei lorqc. Mv baac se laai zuqc mingh tengx jienv. Tov daux gaux weic deix norm wuic haih kuinx duqv mienh lunx mienh nyei hnyouv nitv fatv Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh camv jienv faaux. Hnangv nor tov bun norm ziangh hoc fin-saeng oc, fin-saeng aac. Mbuo daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic meih weic naaiv deix jauv. Yie mbuo yiem baamh gen haaix zanc yaac qiemx zuqc yie mbuo yaac maaih dorngx kaux Ziouv, maaih dorngx bangc Ziouv. Meih yaac benx dauh Ziouv dongh yie mbuo haaix zanc tov meih, meih yaac muangx yie mbuo. Haaix zanc yie maiv gunv yiem haaix ndau, yiem haaix norm dorngx, yiem ndoqv, yiem mbong, yiem biauv, bueix njormh fai yiem haaix ndau yaac zeiz tov Ziouv duqv. Ziouv aac, mbuo oix tov Ziouv tengx jienv naaiv, maaih buoz beiv nyungc naaiv, Ziouv aac, tengx jienv. Diev se tov Ziouv tengx jienv yie mbuo nyei dongh taaih nyei gong. Yie mbuo gox deix naaiv baan wuov nyei dienx taaih nyei gong se zoux daaih lauh aqv. Yaac wuov, mv baac dongh naaiv mienh lunx nyei mv baan, mv gaengh maaih haaix dauh zoux. Ih zanc nyei ziangh hoc, wuov maaih mienh lunx camv nyei, ninh mbuo yaac muangx yie mbuo nyei waac yaac mv hiuv benx, mv hiuv nzengc, mv hiuv camv. Ziouv aac, hnangv naaiv, zanc fei fin-saeng mbuo maaih caux jienv dorh maaih 18 fingx yie mbuo mbong zaangc nyei mienh liuz, ninh mbuo oix liepc naaiv norm gong, mv baac gorngv taux naaiv se gorngv taux zunh doz cuotv dienx taaih bun yie mbuo mienh lunx mienh wuov deix naaiv se yie mbuo ganh Iu-Mienh nyei Ziouv. Mv lauh maaih i biei biaa dauh, tov Ziouv ganh bun qaqv, tov Ziouv ganh bun cong-mengh ninh mbuo. Ninh mbuo dauh dauh zoux naaiv deix gong se tengx ninh mbuo jangx jienv gorngv, mv zeiz longc mengh dauh, mv zeiz longc mengh hoc, mv zeiz bun mienh buatc hmien camv, mv baac bun tengx jienv ninh mbuo haaix zanc jangx jienv zatv jienv ninh mbuo ganh, mv zuqc bouh ganh faaux, mv baac bouh Ziouv faaux. Oix ziepc zuoqv nyei lorz Ziouv nyei waac daaih kuinx njaaux dongh yie mbuo lunx baan. Maaih camv nyei yiem mbong yaac qiemx zuqc muangx, yaac maaih camv gau njiec mungv mingh ninh mbuo lorz gong zoux, ninh mbuo za'naaic mv maaih qangx lorz Ziouv, mv maaih ziangh hoc lorz Ziouv, bungx lorz Ziouv aac, tov Ziouv oc, longc naaiv deix biaa dauh mienh lunx fin-saeng caux jienv naaiv zanc fei fin-saeng caux jienv ganh dauh gong-mienh tengx ninh mbuo jiez gorn naaiv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh lengc jeiv nyei bun naaiv zanc fei fin-saeng ninh goux naaiv 18 fingx nyei waac naaiv za'gengh gong camv gau, yaac mv daan mbenc kungx mbenc naaiv, mv baac oix zuqc jiex mingh jiex daaih tengx ganh norm guoqv mingh mbenc caangh laangh mv deix wuic nyei gong ziex nyungc, yaac zuqc zoux sou yiem hungh jaa wuov bung daaih weic duqv jiez gorn deix gong naaiv yietc zungv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv naaiv fin-saeng fei buonv-sin yaac wangc siang nyei, ninh nyei lingh wuonh yaac henv nyei, Ninh jiex mingh jiex daaih maaih deix yaac zuqc niouv cie go gau. Liuz tov Ziouv ganh haaix zanc caux ninh dongh yiem, tengx ninh niouv cie naaiv norm dorngx, tov Ziouv ganh beu ninh, cie yaac mv waaic ndaamv-jauv. Maaih nyungc nyau nyungc laengz zingh Ziouv nyei en oc. Tov Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo yietc zungv maaih buonc juangc jienv zoux gong deix haih laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh zorc duqv laanh lengc jeiv nyei lunx wuov deix, bun tengx ninh mbuo haih zatv jienv ganh yiem Ziouv nyei nza'hmien, haih laanh orn laanh nyei hnyouv juangc jienv zoux deix gong mingh, weic bun lunx nyei mv baan mienh jaa hiuv duqv camv faaux, jaa nitv jienv Ziouv mingh, jaa njiec nzungh ndoqc yiem Ziouv ziouc bun wuov ninh mbuo aengx jiex yietc dauh jiex yietc dauh nyei taan jienv mingh bun yie mbuo nyei lunx baan mienh lunx mienh wuov haih hiuv duqv Tin-Hungh daaih yietc liuz souv jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien aengx jaa jienv Tin-Hungh nyei gong jangv jienv mingh tengx dongh mv sienx nyei wuov deix oc. Laengz zingh Ziouv. Jiex mingh yaac aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv fin-saeng fei mbuo mbenc norm gorn yiem Zingh Maaiz naaiv, maaih 18 fingx juangc jienv zoux, juangc jienv mbenc gong dengv ceix jienv mingh biauv nyei dorngx, zoux gong nyei dorngx, jaa dorngx jaa sic lo haaix, zoux sou nyei dorngx, tengx jienv deix 18 dauh, liuz 18 fingx lorqc, liuz gong-mienh nor zungv maaih gauh camv jienv naaic mi'aqv. Liuz dauh dauh mbenc deix gong nyei, yaac maaih qaqv maaih cong-mengh nyei. Yie mbuo oix dengv Yesu nyei mbuox koi ziangx jauv mv bun Saadaan daaih nyauv bun ninh mbuo jiex mingh jiex daaih hungh heic nyei mbenc deix gong. Dorh ziqc Ziouv oc, tengx ninh mbuo yaac maaih qaqv maaih noic diev, buangh kouv buangh aqc nyei ziex nyungc mbenc gong nyei jauv tov Ziouv tengx. Aengx jiex mingh yaac tov Ziouv tengx jienv jangx dauh nduov wuov haaix nyungc gueix mbeix ninh yaac mv longx, butv baengc haaix dauh mun mbeix mbuo yaac mv hiuv, mv baac Ziouv aac, meih hiuv duqv nyei. Yaac mv daan ninh hnangv lorqc, maaih camv dauh yaac mv hiuv, mv baac Ziouv ganh hiuv duqv nyei. Ninh mbuo yaac mv duqv mbuox, mv baac Ziouv yaac hiuv duqv ninh mbuo nyei. Ninh mbuo nyei nyungc-nyungc baengc qiemx nyei tov Ziouv ganh tengx oc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ziouv aac, yaac tov Ziouv tengx jienv mbuo mienh lunx wuic yiem naaiv Taiv deic naaiv, nduov wuov, tov Ziouv ganh bun Singx Lingh, tov Ziouv Singx Lingh ganh zoux gong yiem dauh dauh fin-saeng mienh nyei hnyouv, zoux gong tengx jienv ninh mbuo zunh nyei doz duqv Ziouv nyei waac yangh ninh mbuo nyei nzuih cuotv mingh. Tov Ziouv Singx Lingh ganh longc ninh mbuo nyei waac zoux gong, goiv mienh lunx nyei hnyouv, tiuv mienh lunx nyei maengc daaih zoux horpc Ziouv, taaih Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc, tengx ninh mbuo haih duqv sienx daaih mau deix, tengx ninh mbuo haih duqv yiem naaic henv daaih, dongh wuov sienx daaih fu-sux jienv Ziouv, zoux jienv Ziouv nyei gong mingh. Maaih deix doqc jienv Ging-Sou mingh wuov deix, tov Ziouv tengx ninh mbuo jaa maaih qaqv nyei borqv jienv mingh. Liuz tengx dongh maiv gaengh sienx nyei nziex maaih deix caux jienv bieqc, tov Ziouv ganh goiv ninh mbuo nyei hnyouv bun ninh mbuo duqv sienx, yaac duqv njoux hnangv yie mbuo nor, caux jienv yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Dorh ziqc Ziouv nyei en oc Ziouv. Jiex mingh tov Ziouv ganh koi dauh dauh naaic deix mienh, bieqc wuic nyei mienh nyei hnyouv daaih zipv Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo mv daan kungx yiem naaic haih liuz duqv, mv baac tengx ninh mbuo haih dorh jienv dongh ninh mbuo hoqc nyei jauv nzuonx mingh ei jienv zoux, haih hlo jienv yiem Ziouv mingh. Tengx jienv dauh dauh mbenc nyanc mbenc hopv nyei mienh yaac maaih qaqv nyei mbenc deix gong, jiez sin nziouv nyei zouv lai-hnaangx bun ninh mbuo, yuoqv nyei mbenc lai-hnaangx bun ninh mbuo nyanc. Tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo maaih qaqv, tengx ninh mbuo dauh dauh wangc siangx nyei, yaac bun dauh dauh wangc siangx nyei bieqc wuic nyei mienh yiem wuov haih longc nzengc hnyouv muangx Ziouv nyei waac lo haaix oc. Yie mbuo dorh ziqc Ziouv nyei en aqv, Ziouv aac. Yie mbuo maaih camv nyei, yie mbuo yaac gorngv hingh gorngv nzengc, mv baac Ziouv ganh, tov Ziouv ganh tengx yie mbuo, tengx jienv yie mbuo aengx mbenc jienv mingh. Jiex daaih norm leiz-baaix yie mbuo mv duqv buangh, aengx jiex mingh wuov nor aengx duqv buangh oc. Ziouv, yie mbuo dorh ziqc meih nyei en naaic, mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng, ih hnoi za'gengh Ging-Sou longx haic, yaac laengz zingh nduov, za'gengh fin-saeng camv, za'gengh tipv. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv, laengz zingh mienh muoz yietc zungv yiem naaiv maaih camv laanh nyei oc, yiem naaiv ceix deix oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh. Naaiv siang mbuo longc norm ziangh hoc, bye bye mienh mbuox, bye bye oc, fin-saeng. Mbuo dingh njiec. Bible study at 7:20.